Greet you all saints in the wonderful name of Jesus. Ngiyazi iband ne worship team ngiyayiqede. I greet the Holy Spirit. He says when two or three are gathered together, Umoya ongcwele uthi mababili abathathu behlangene ndawonye he is also there. Ukhona naye. Angikaze ngiphelelwa amathi kanje. I have never run out of saliva as now. Igama lami nguLihle ngwakaSithole. My name is Lihle Sithole. I'm a child of God, ngisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngumntwana kaNkulunkulu. I am saved and I love the Lord. As I'm standing here and izolo, the Holy Spirit reminded me what I have been doing for the past 3 weeks. Njengoba bengimile la izolo uMoya ongcwele ungikhumbuze ebengikwenza emavikini ambalwa adlule. I remember Uma was preaching here. Ngiyakhumbula uma I eshumayela was la sitting down ngihleli phansi and I was like, "Wow, I want to become like this woman." Ngathi nami ngifuna ukuba njengalo mama. I didn't know God. I didn't know what I was doing. Nkosi yami. Bengingazazi ukuthi yini le ngiyenzayo. And here I am today. Ngimile lapha namhlanje. I said to myself, "She's so powerful." Standing here, she said nothing. And I Ngithe said to myself, "Wow, she's so powerful." Ngathi nje unamandla kakhulu. And for the past 3 weeks, Amaviki nje amathathu adlule. Ungabuza uNonduno Samke. You can ask Nonduweni Samke. Kade ngifika nje kuma ngimhage ngithi, "I want what you have." I would go to my mother and hug her ngithi ngifuna lokho I nako. didn't know what I was doing. Bengingazazi ngenzani. But nje ngithi ngiyathatha, ngazi ukuthi ngithathani, but ngiyathatha. I said, "I'm taking." I didn't know what I was taking, but I said, "I'm taking." I'm just reminded of this word, Zechariah 4 verse 10. It says, do not, KuZechariah 4 verse 10 lithi I think it says, "Do not take light these small beginnings." I think it says that, do not take light or uthi ungabukeli phansi the iziqalo small esincane. beginnings. And I'm just looking back of where I come from. Ngibheka nje la ngivela God took khona. me back and is like, Ngibuyele emuva uNkulunkulu ungibuyisele emuva "Look wathi at where I took you from. wathi awubheke nje la ngikususe And khona. look at where you are. Uzibheke ukuthi ukuphi. You are a woman of God. Uyincekukazi You kaNkulunkulu. are a woman of God." Uyincekukazi And you kaNkulunkulu. know what is funny? Uyazini ehlekisayo? It starts by desiring. Kuqala ngokukulangazelela. Desiring the right things. Ufise ulangazela into I've ezinhle. desired. I even saw myself. Ngaze ngazibona. But I was like, "No, not me." Ngathi hayi mina. But I desired in my heart. I was like, "I want to be powerful." Kepha Like, I want to stand in bengikulangazelela front of ngithi congregations. ngifuna uba namandla ngime phambi kwamabandla. I remember 2 years back, I heard, I think I was thinking about it. Ngiyacabanga ukuthi eminyakeni emibili edlule bengicabanga nje And ngakho. ngimile phambi kwe-congregation eningi. I was standing before a large congregation. And there's my mother and my father. Ubaba nomama And it's belapha. like I'm introducing them. Ukuthi, today we are joined by my parents in the Kwangathi Lord. ngiyabathula ngithi namhlanje kunobaba noma wami enkosini. It was 2 years back. It's like, Eminyakeni emibili edlule. I think I was worshiping there and I Ngicabanga ukuthi started acknowledging them. And I ngangidumisa ngase said, "It ngabazisa. is such an honor to stand in front of my parents in the Ngathi Lord. ngizizwa They ngihloniphekile uma phambi They have kwabazali bami. come and showered us with their blessings Ngathi today." bafikile ke bazosipha izibusiso zabo 2 years back, namhlanje. I saw Eminyakeni that. emibili edlule ngakubona. So it starts by desiring the right things. Kuqala ngokuthi ulangazelela izinto Uma uthe ezizo. if you desire a car for your own things, Uthi then it's uma not going wethu to uma happen. ufuna imoto uyifunela nje But wena ngeke if you kwenzeke. desire a car, ukuthi "God, I want to serve," But if you uyifuna uyifunela uthi inkosi ngifuna ukukukhonza. We thank Jesus. I just want to take you back at my testimony. Ngifisa unibuyisele emuva kubufakazi bami. Nibona uLihle la nina, You see Lihle now standing but you here. don't know me. But aningazi. I remember a few years back, Ngikhumbula eminyakeni embalwa edlule I was not working. bengasebenzi It was not nice. kwangemnandi. For years, I was not working, Iminyaka eminingana ngingasebenzi. but I was serving. Kepha ngangikhonza. How many of you are not working in this place? Nibangake ningasebenzi kule ndawo? Are you serving? Uyakhonza yini? Are you serving? Khona yini la useva khona? Are you serving anywhere in the church? Kukhona yini la ebandleni la useva Because the khona? topic I'm going to speak about today is royal priesthood. Ngoba isihloko engizokhuluma ngaso ubupristi bobukhosi. That you do not just become a priest, you do not just become a priest. Ukuthi awuveli nje ube There are umpriest. things that you do Kunezinto before you become a royal priesthood. Ngaphambi kokuthi ube There are things that are ubukhosi. Required from you. Kunezinto ezidingeka And kuwe. serving is a major one. And ukukhonza eyodwa In the yazo church. enkulu enkonzweni. So I was serving. Ngakho ke I ngangikhonza. Was serving. Ngangikhonza. And I remember I was frustrated. Ngiyakhumbula nje ngifrazekile. Umama nobaba called me. And my parents bangibiza. Uma-ke kuvele ethi uphi uLihle. My mother always says, "Where is Lihle?" Ngila. And I'll be in front of Athi her. no. And she Uphi said, lo "Cha, Lihle engimfunayo? where's the Akekho. Lihle I'm looking for? She's Sengiyabona not ukuthi here." sengishiftile. And I now And I've know lost I've focus. shifted. Ngase So ngalahlekelwa I ukugxila remember kwami. my first job, my Umsebenzi wami parents wokuqala, got me the job. abazali bami abangitholela wona. My first one. I was serving. They saw that I was serving. Babe ngibona ukuthi ngangikhonza. And ubaba uhlale ethi, if God wants to bless someone, The apostle he always first says, looks at the uma altar. efuna ukubusisa umuntu uNkulunkulu Who is uqale serving? altare, ukhonza So where abantu. are you serving? Where are you serving, child of God? Wena ukhonza phi mntaka kaNkulunkulu? Where are you serving? Ukhonza kuphi? Yabona mhla ubaba wathi khomsele ngifuna ukunicasula. My father always likes to say, "I want to provoke Well, you." I am my father's daughter. Nami ke ngiyindodakazi kababa wami. So Baba got me the first job enoma. They got bangithola umsebenzi wami wokuqala, I worked there. Ngaya. They taught me that you should be grateful. Zechariah 4:10. Be grateful and be faithful to God. Okuncane. Bangifundisa ukuthi ngijabule, ngibonge futhi ngithembeke with the little. Okay, fast forward. Sesiyaphambili ke. We lose focus. Siyalahlekelwa ke Siqale sibone ukunaka. Ngazathi hey manje ngeke abangangami they are far. And we start thinking our peers sebekude. Ngifike kuma nobaba ngizobatshela. I There's a difference. got to my father and mother to inform them. I told them that I'm going to Bloemfontein and Ngabatshela ukuthi ngiye Bloemfontein but there are many job opportunities there. Because ngizwile ukuthi hayi maningi amathuba omsebenzi There's a khona. Difference. I told them. I did not consult on what God is Kunomehluko. saying. Ngafike ngabatshela ngibuzanga ukuthi uthini uNkulunkulu. Okay, they said go. Bathi hamba. Because vele mawuzobatshela bazothi okay. Ngoba in any case, if you inform them, they will But unless you say, agree. "I want my apostle to tell me what God is saying Ngaphandle ngalento uma uzothi engishoyo," ngifuna or "I want my umpostoli prophet." noma umprofeti asho ukuthi uthini uNkulunkulu ngalento engize ngayo. Okay, I went to Bloemfontein. Ngahamba ngempela ngaye eBloem. If the blessing of the Lord is not there, Uma then singekho lapho isibusiso nothing will sikaJehova ayikho nje into it adds ezokwenza. No sorrow. Ayinezezeli usizi. Akwangahlangana and, Nothing came together. yeah, and then Uma called me. Abo mama, I said, "Listen, sis, And my mother called me wathi lalela ke sisi. Listen, sis, come Lalela back." lalela sisi awubuye. It takes obedience. Kuthatha ukuthi ulalele. And baningi ababengihlebela bethi bafuna ukucontrol impilo yakho. There were many who were telling me they were trying to control my life. Ngeke. If you trusted them ngezinye izinto, what makes you think bayacontrola Uma manje? kukuthi uke wabathemba with other things, why are they now You controlling you? trusted them bekutshela ama prophecies are right. Wabathemba when they What told you makes the you right think ukuthi prophecies. uNkulunkulu uzogeja manje Yini mase manje bethi they buya? tell you they will miss it when they tell you to come back. So I came back. Kwasekuqala iCovid ke. Ngabuya, it was during COVID times. They got me my second job. Bangitholela umsebenzi wami It wesibili. was double. I need you to listen to my Wase story. It was double the usuphindwe salary I umholo was wakhona earning. wawusuphindwe kabili kuloya wokuqala. It was double. Wawusuphindwe Look at kabili. God's faithfulness. It Bheka was nje double. ukuthembeka kaNkulunkulu And I wasuphindwe. continued to serve. Ngaqhubeka And ngakhona. as I'm serving, Ngisakhonza God is pouring, uNkulunkulu not in uyathenga. money, Hayi but is ngemali. molding me into a character He wants me to Kepha be. ungibumba ngibe yilo muntu afuna ngibe uyena. So it's not always all the time where you tithe and give offering and God gives you money. Akukho No. njalo la ukuthi God builds your uzonikela khona character. bese uNkulunkulu God akunika imali. protects your family. uNkulunkulu uvikela So umndeni it's not wakho all the akhe time where kuwena. uzotithe and you ufuna imali. But no. Akusiyonke lesikhathi where Even if money you will don't come see back. it, but God is doing Noma it. ungakuboni uyakwenza kodwa uJehova. Okay. Thank you, Ma. I am my mother's daughter. Ngiyindodakazi kama wami. So I worked there. I complained. Ngasebenza khona. Okay, ngaqala ngahlukumezeka. Then I was mistreated. Went back to my parents. Ngabuyela kubazali. Imagine ubaba wasihlala. And my father said, "Stay." I was like, hey, ubaba uya understand kodwa ukuthi ngiyahlukumezeka. And I said, "Does he understand But how because I trust my mistreated I'm father. being?" But ngoba ngiyamthemba. He said things before zenzeka. Ngoba wayeke washo izinto So and I it trust him happened. namanje. Ngaqhubeka I stayed. Ngamthemba ngahlala. And I think one Sunday he was preaching about a covenant. Ngelinye isonto wayeshumayela He ngesivumelwano. said a covenant changes things. Wathi isivumelwano esishintsha But if you izinto. Offer anything that you have never offered before, Kepha uma unikela ongakazi you're ukunikela having a ekuqaleni. Covenant with God. Unobudlelwane So as I nesivumelwano was crying, I noNkulunkulu. went to the toilet. Ngisakhala ngaya endlini I encane. said, "God, if you give me this job, Ngathi Nkosi uma ungiphakele lo msebenzi I'll give you such an amount. Ngizokunika And I'll tithe such and such an amount." ngizoletha okweshumi okungaka. Awuphelanga 2 days. It was They barely called 2 me. days bangifonela. They said, "Come for an interview." Bathi woza kwi-interview. Went back to Baba. He Ngaya said, kubaba "Just wami. enjoy yourself." Wathi Ngiyamazi hamba kubaba. uyoyijabulela "Enjoy nje. yourself." Hawu baba ngilindele ukuthi uzophela funda lokhu wenze lokhu. I was expecting him to He guide just me said, through it. "Enjoy yourself." Wathi hamba I kuyojabula went lapha. there, I got the job. Ngaya ngawuthola Till umsebenzi. today, I'm working. Kuze kube namhlanje ngiyasebenza. There was a time where bethi contract ngeke ivuselelwe wathi ubaba basho kuwena. Kunesikhathi where they said they wouldn't renew the Abasho contract kuwena, you are and he my said they're daughter. not talking to you Who wena is your uyindodakazi yami. father? Kanti ubani wena ubaba Who wakho? is your father? Ubani ubaba wakho? Who is your father? Ubani baba wakho Do you wena? Know your father? Uyamazi ubaba wakho? Do you know what your father carries? Uyamazi ubaba wakho uthweleni? Ngiyabonga bazalwane. Amen. We're going to open in the book of Revelations chapter 5 Sizovula incwadi isambulo isahluko sesihlanu verse 9 and 10. Uverse 9 no 10. V. And they sang a new song, saying, "You are worthy to take the scroll and to open its seals, because you were slain, and with your blood you purchased for God persons from every tribe and language and people from every nation. You have made them to be a kingdom and priests to serve our God, and they will reign on the earth." Amen. Amen. I need us to read Daniel 2 verse 44. Bese sifunda no Daniel 2 uverse 44. Einsukwini zalawo makhosi uNkulunkulu wasezulwini uyakumisa umbuso ongasoze wachithwa nobukhosi bawo bungayi kushiyelwa kwabanye abantu kepha uyakuchoboza uqede yonke lemibuso wona uqobo ume phakade. Amen. Come on, say that those whom Christ has purchased by his blood are designated for his royal priesthood. Labo uKristu abathenge ngegazi lakhe babekelwe ubupristi bobukhosi. When we say it's all in the blood, Mabethi konke this kusegazini is what we mean. yiloko esikushoyo. We say God has bought us ngenani eliphakemeyo. Lithi God has bought us at a high price. It's the blood that qualifies you to be a priesthood. Igazi elenza ukuthi ube It's the blood ubupriest that igazi. Qualifies you Ilona to be elenza the ukuthi priest. It's not ukwazi. Everyone. Akusi unoma ubani. Okay, so as I was reading this Revelation chapter 5, it's John's vision. John Ngisafundwa was having a vision isambulo and he was 5 uJohn lona unombono starting from chapter 4. Sisuka laphayana kwisahlo sesine. I feel like these scriptures somehow have uDaniel chapter 2 and Revelation chapter 5 somehow have into efanayo. Ngizwa ukuthi usambulo isahluko sesihlanu noDaniel 2, they have similar things. Because in Daniel, Ngoba kuDanieli Daniel was asked, he was part of the men who had wisdom. Like he uDaniel was wayengxenye lamadoda anokuhlakani in the palace. Lapha esigodlweni So the senkosi. King had a dream. Inkosi yaba nephupho. And he was so worried that no one can interpret this dream. Ikhathazekile ukuthi akekho okwazi ukuhumusha leli And so leli as phupho. he ordered that all the men in the palace must be killed. Ngenkathi ekhipha umyalelo ukuthi kubulawe wonke amadoda akhona. And then Daniel stood up. He uDaniel remembered. uDaniel waphakama wakhumbula. He remembered who he is Wasikhumbula in ukuthi God. ungubani And he said, kuNkulunkulu. "No, wait. Wathi chabo ima. Please go back and tell the king Ngicela nibuyele nitshele that inkosi I shall come ukuthi ngizofika and mina interpret the dream for him." ngimchazele leli phupho And he lakhe. went back to God. Wabuyela kuNkulunkulu. He went back to God Wabuyela kuNkulunkulu to ask God, ukuthi, "God, what do you want me to say?" Eyobuza ukuthi inkosi ufuna ngithini. So he went there. Ngakho waya. I'm just fast forwarding the what is it about? Ngifinqa Daniel nje 2, what ukuthi is it about? kumayelana nani. So he went there and he told the king what the dream is about. Wayitshela inkosi ukuthi iphupho limayelana nani. And the king bowed. Inkosi To Daniel. yakhothamela kuDaniel. You know the verse that says your gift will usher you. Ivesi leli To sit lithi with kings. isiphiwo sakho This is what happened sizokuhlalisa here. namakhosi yiso iloko kwenzeka la. Umbuzo wami uthi, in your area, My question is la can uhlala they khona call you mabe bangakubiza na and say, "Wait, khona uLihle, bathi lana I sinolihle know she will solve this"? Ngiyazi ukuthi angayisombulula le. Are you in that space where they call you? Ukuleyo ndaweni la bazi khona bangabiza wena? Or where the kings require you to take decisions? Noma amakhosi ayidinga wena ukuthi uthathe izinqumo? We are born for that. Come on, everyone, Sizalelwe let's say we are born lokho. for that. Wothi The sizalelwe lokho. kings shall bow to us. Amakhosi azokhothama We shall take kithi. decisions. Yithi esizothatha izinqumo. We thank you, Jesus. So Siyabonga, Revelation, you Jesu. said you have made them to be king and priest to serve. Nithi ubenze baba ngamakhosi nabapristi ukuthi Here's this word bakhonze. again, to serve. Nali futhi leli zwi lokukhonza. To serve. So priesthood is a divinely ordained office. Ngakho ubupristi ihhovisi eligcotshwe ngokwasezulwini. So I got reminded of the priest in the Old Testament. They said, Ngikhunjuzwe umpristi kwiTestament elidala. I remember Baba used to teach us and ethi, ama, if you are entering into the holies of holies, Ngiyakhumbula ubaba babekuthayela umefundisi intambo la. Athi ongena endaweni engcwele ngcwele So that if uthi your heart is not pure, so inhliziyo yakho uma ingahlanzekile awubuyi. You Bazovele wouldn't nje. You wouldn't come back, they would pull you out And I there. was reminded of what Mom said the last week. Ngakhumbula okusho umama ngeviki elidlule. Uthe Holy Communion can kill you Uthe isidlo senkosi if your heart is not singakubulala positioned. Uma inhliziyo yakho ingabekiwe kahle. Also, i-Holy Communion isikhumbuza Shuthi isidlo senkosi reminds us of our priesthood. Ngobupristi bethu. Because the word says it's the blood that purchased us, Ngoba that izwi lithi qualifies sathengwa us ngegazi to be priests. yile lenza ukuthi sikwazi ukuba ngabapristi. Hallelujah. Sengithule Amen. kakhulu bazalwane. You are too silent. You are too silent for me. We thank you, Jesus. So we have duties. Ngakho sinomsebenzi. We have duties. Sinemsebenzi. We are designated to stand in large communities Sibekelwe ukuthi sime kwimiphakathi to represent eminingi Christ. simele uKristu. It's not for us. Akusiko kwethu. Ngiyakhumbula the half night prayer I remember kwi half night prayer when ubaba noma said we must write papers. La ubaba nomama bathi sibhala amaphepha. I just wrote, "God, I want to walk in your fullness." Ngabhala ngathi ngifuna ukuhamba ekupheleleni kwakho Nkosi. I said in the beginning, start by desiring. Ngithe ekuqaleni kumele What is uqale it that you ngokulangazelela yini lo We shall ilangazelelayo. Desire what God desires for us. Sizolangazelela We lokhu shall uNkulunkulu akulangazelela desire thina. what God desires for us. Sizolangazelela Not lokhu what we uNkulunkulu akulangazelela hayi lokhu okufiswa yithi. Amen. Amen. So we are designated Ngakho to be in siqokiwe people. Extending the kingdom of our Father into all Ukuthi corners of the world. silule That's the duty of the priesthood. yilo umsebenzi wopriest. You serve, Uyakhonza. in your serving, Ekukhonzeni you kwakho extend the kingdom of your Father. ulula umbuso kababa wakho, It's uyawukhulisa. simple. People Amen. must experience God Abantu kumele bayizwele because uNkulunkulu you carry nations in you. ngoba wena uthwele izizwe I kuwe. remember eSwazini, one pastor said, "Your nations are going to starve Omunye umfundisi wathi izizwe zakho zizolamba because you do not want to take your position ngoba as a wena son." ufuni ukuthatha indawo Your yakho nations will njengendodana. starve. Izizwe Ubaba zakho once said to me, zizolamba. Ubaba wathi kimi, "Delay abantu." "You are delaying people." And I said, "Delay aba." And I said, "What people?" Like I did not understand when he said you are delaying abantu. Ngangingamuzwa ukuthi uthini But uma ethi I you are now delaying understand people. that he meant grow, Sengiyaqonda manje ukuthi uthi mature khula, khula into the phela, matters of the world, khula so that you ezintweni can feed your zasemhlabeni nations. ukuze wena 'Cause your uzokondla nations are izizwe waiting for zakho you. ngoba izizwe Your lezi nations are zilindile. starving Zilambile because you do not manje want to take your ngoba position. ufuni wena ukuthatha indawo We are yakho. rising, sons of God. Come Siyakhula, on, everyone says we siyanyuka. are rising. Siyaphakama. We are rising. Siyaphakama. We are taking our position as the Sithatha sons of indawo God. yethu njengamadodana kaNkulunkulu. Amen. Amen. We are the channel through his serving grace and mediated to the world. Thina He who siwu comes to the Father oza kubaba must come through me. kumele aze ngami. That actually what this word means. Ileko okushiwo ilelizwi. Fishmen, so that they can come Dobana to your abantu kingdom. ukuze beze to your embusweni Father. kubaba wenu. You go be fishers of men, Nihamba nibe abadobi babantu so that people will come ukuze abantu to your bezoza kingdom. beze embusweni wenu. That is your responsibility as a Umsebenzi priest. wakho lo njengompriest. By the way, you do not become a priest if you're not saved or born again. Awubi ke umpristi No. uma ungasindisiwe. Does not work like that. Akusebenzi nje If you kanjalo. believe God is your Lord and Uma Savior, ukholwa ukuthi uNkulunkulu He uyinkosi died and nomsindisi rose. wakho wafa Then you are a wavuka. priest. Uba Then umpristi you ke. do not just become a priest, Kepha uveli nje uqubuka You ukuthi serve. umpristi uyakhonza. and then you qualify to be a priest. Bese ke uyaba Come on, let me uyafanelwa hear an ukuba umpristi. Amen. Niyangizwa bazalwane? Amen. So those that come to the Father Ngakho laba beza must kubaba come to me. kumele beze Umpristi kimi. kwi-Old Umpristi, Testament a priest in was the a Old Testament. mediator. Bekuwumuntu omaphakathi In the house of nendawo God. endlini kaNkulunkulu. He was like, when they say the veil has been torn, Uma bethi it idatshuliwe means iveyili now we can go through God ourselves. kusho ukuthi sesiyela ngqo So thina kuNkulunkulu. they say that you are a mediator for those who do not believe. Bathi umlamleli For them kulaba to know God, abangakholwa ukuze they need to laba know bezomazi Him through you. uNkulunkulu kumele bamazi ngawe. So that's what the word actually means. Ingakho iloko okushiwo ileli Not that the veil hasn't been torn. No, the veil has been torn hayi ukuthi alidabukanga But you are a iveyili mediator. kepha wena to umlamleli those who do not believe. kulaba abangakholwa. Amen. Amen. The priesthood doesn't create the church, Upristi abulidali abulakhi ibandla but the church gives rises to the priesthood. kepha ibandla liyaphakama libe The abapristi. priest, wena nje uma uthi I am a priest, If you are saying umpriest uhleli phansi ungasevi, while ungenzi lutho. sitting down, not Don't serving, not think the doing church anything, imele wena ukuthi I am a priest. don't think ibandla lizokulinda lilinde wena No, mpriest. you are a priest because you served and you let Umpristi ngoba uyakhonza wavumela abazali bakhe enkosini bekukhulise. and you allowed your parents in the Lord to raise you. First Peter chapter 2. UPetru wokuqala isahluko sesibili. Verse 9 and 10. Sorry. First Peter chapter 2 verse 9 and 10. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of the darkness into his wonderful light. Once you were not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Amen. Thank you so much, Carmen. Ekuqaleni, In the beginning. I just want to fast forward. It says, as babes. Lithi njengabantwana crave spiritual milk. Njengabantwana langazelani So that you ubisi grow. lukamoya ukuze nizokhula. So now, let us not go there kuverse 9 singaqalanga lapha phezulu. So singayi kuverse 9 having not started at the top. Ngiyaxolisa so. Because siyathanda ukujaha kakhulu ukuquote out of context. Because we like to rush to quote out of Quoting out of context. context. Yeah. We quote sikuphume nje endleleni. I am a royal priesthood. Ngiwupristi An bobukhosi. Heir, a chosen generation. Indlalifa What are you ngiyisizukulwane doing? esikhethiwe. Chosen to do what? Wenzeni ukhetha ukwenzani? Wenzani? What are you doing? Are you chosen to sit down? Ukhethela ukuhlala. What are you doing? Uwenzani? Seated on a throne. Ngihleli esihlalweni At the right sobukhosi. hand of the Father. What are you doing? Esandleni sokunene The saNkulunkulu right hand is wenzani? right hand of authority. Isandla Are you sokudla using your isandla authority? segunya Are you uyasebenzisa using igunya. your authority? Uyasebenzisa yini igunya? Iingelosi zakho zikhuluphele. 'Cause Oh, you are your not sending them angels are anywhere. fat, 'cause You are not judging any awubathumi. disobedience. Awu wena awuhluleli ngisho ukungalaleli. Asifundeni phezulu. We Like babes. must read at the top. Crave. Njengabantwana langazelelani Spiritual milk. So you grow. ubisi likamoya ukuze nizokhula. Before it says you are chosen and Ngaphambi kokuthi priesthood, likhulume ngokukhethwa kwakho nobupristi bakho. Spiritual milk, Ubisi which is likamoya. The word of God. Eluyizwi likaNkulunkulu. Some versions, they say the word of God in Amanye brackets. amahubushi avele asho kwi-bracket So ethi izwi I just likaNkulunkulu. Don't want us to quote out of context. Angifuni ke sicaphune sesiphuma nje endleleni. So Revelation chapter 5 and Daniel chapter 2 Isambulo 5 noDaniel 2 ngibuleleka ukuthi it is revealed kwakhulunywa that ngathi because Baba we always were the says ones that being spoken in about. the Bible there are examples. The Ngoba- Bible is an example of what God has destined us for. Ngoba iBhayibheli linezibonelo zaloko kumele sibe yiko. So this kingdom Ngakho lo mbuso that will rise above every other kingdom, ozophakama ube ngaphezulu kwayo yonke it speaks imibuso. about us. Likhuluma ngathi. Imagine when God said, "I heard you Cabanga uNkulunkulu methi before the ngikuzwile. Foundations of the earth." Ngaphambi kokuthi kusekelwe umhlaba. This is what he meant. Yiloko He meant ayikusho. ngikufunela even aba before when they will know that you'll still come. He says even those Like the abaphambi Messiah. kwakho bazokwazi ukuthi uyeza njengoMesiya. They knew that the Messiah will come. Babazi ukuthi kumele balinde uMesiya So ozayo. Even the ones abakudala in the Ngakho, Old Testament, even your forefathers they knew that eTestament this elidala generation, babazi ukuthi Me lesi and you, sizukulwane the esiyithi generation that is going to walk in God's fullness, lesi sizukulwane sohamba in God's kuphelela nature, kaNkulunkulu in kwindalo God's will, is kaNkulunkulu still kwintando yakhe coming. Iseza. The Revelation it's a vision that John had. Isambulo sikhuluma Daniel was ngombono interpreting a kaJohane. Dream for the uDaniel king. wayechaza iphupho lenkosi Ngam nawe. About you and I. Ngam nawe. It was referring to That us the kingdom is still to come. ukuthi umbuso The kingdom that is uyeza above every other kingdom. umbuso ongaphezu kwayo That yonke is set on the imibuso hill. Umbuso obekwe That has phezu kwentaba authority. onegunya That carries power. othwele amandla. We thank you, Jesus, for the authority. Hallelujah. We thank you, Holy Spirit, for your love. A man called to priesthood must be open to be molded or Umuntu formed by the church. Umuntu obizelwe kupriest mele avuleleke ukuthi akhiwe ibandla Into a man of virtue, ukuthi abe umuntu onesithunzi a man of prayer, umuntu okhulekayo a man of integrity, umuntu onobuqotho a man of holiness. Umuntu onobungcwele. Before you be qualified to be in a priesthood, Ngaphambi kokuthi sikubize you need to allow, ngompriest not God, the church, your ukuthi leaders. Uvumele abaholi bakho ebandleni lakho. Lento yenu yokuthi bafuna ukucontrol impilo yakho. This thing of saying they want to run It my has to life stop. kumele ime. Because if you want to qualify for the Ngoba priesthood, uma ufuna you ukuba need to be umpriest molded. The kumele Bible ukuthi says, wakhiwe. Siyabunjwa. It Like says- we are being molded into what God wants us to be. Uthi uNkulunkulu uyasibumba usenza lento afisa sibe yiyo. There's one apostle who came here, wathi, Kunompostoli wakafika lapha who said "God cannot come down and collect offering." Apostle Ndaba. Apostle Fikile Ndaba. Uthi He said, uNkulunkulu "God angeke will not azehle. Ngeke Come ehle, down ngeke afike exhakazele and collect ezezansi offering. ezoqoqa yena umnikelo. He based the church on the apostles and the prophets. Ubeke ibandla phezu kwabapostoli So nabaprofeti. musukufuna ke wena. So don't seek. Uthi God will mold me. Uthi Nkosi He will ngibumbe. mold you through the prophets and the apostles. Uzokubumba ngomprofeti Mayekufundisa ethi nompostoli. pray without season. When he teaches ukuthi You pray nikhuleke without ningami, ceasing. uyakhuleka Mayekufundisa ungami. ukuthi this is how you walk as a priesthood. Umethi You walk. uhamba kanje Because in the uyahamba. kingdom we are being taught how to sit. Ngoba embusweni As a priesthood, sifundiswa ukuhlala how to njengopriest, walk. ukuthi uhamba kanjani What umpriest. to say. James chapter 5 says the uJakobe tongue. 5 ukhuluma nangolimi Lingozi. that it's It dangerous. can build, Lingakha, lingabhidliza. it can They destroy. teach us how to talk. Basifundisa nokuthi They sikhuluma teach us how to kanjani. respond into situations. You don't just Basifundisa nokuthi respond. siphendula kanjani ey'meni, Wa- awuveli wabona nje uphendule nje. in social media beresponda Have nje. you seen the responses on This social is how we media? should be. Yiloko kumele sibe They are njalo. molding us Bayasibumba into kingship. ukuthi sibe Ukuthi amakhosi. amakhosi, they don't just behave anyhow. That kings abaphathi nomi kanjani. They are not just found anywhere. Abatholakali futhi nanomi There are kuphi. places that they are found in, and there are places Kuney'ndawo abatholakala kuzo you nebangatholakali don't kuzo. have to fit in. Awudingi ukuthi uhambe You are a uyifakafaka priesthood. yonke You are a indawo. priest. Ungumpriest. You are royal priesthood. Ungumpriest You are set wobukhosi. apart for God. Uhlukaniselwe uNkulunkulu. Come on, everyone, say, I'm a royal priesthood. Wothi I am ngingumpriest set apart for wobukhosi. God. Amen. So the duties. Ngakho imisebenzi. We carry the light of the gospel into dark worlds outside. Sithwala ubukhanya kwevangeli sikise endaweni ezimnyama. We are the light Singukukhanya of the world. Kwezwe. Matthew 5 verse 14 says, you are uMateyu a 5 verse city 14 that is built on a hill. uthi siyidolobha elakhelwe You phezu cannot hide your kwentaba. light under. Akwazi ukufihla ukukhanya ngaphansi. Uthi, hey, ngeke ngikwazi ukuthandaza, uzongibona ubani? And say, yo, I Kanti can't yini pray, wena lo someone will oyifihlayo? see me. Kanti ufihlile yini ukuthi wena usindisiwe? What exactly are you hiding? Umalume was laughing at me in Durban. Some woman just said, My uncle was she wanted laughing. money. Ukhona wesimama athi ufuna imali. And she said, please, Mam Fundis, can I please have? Wathi I was so angry. Wathi mamfundisi She ngicela literally imali. called me Mam Fundis. Wangibiza She's wabiza in mina Durban. She ngomamfundisi. doesn't know me. UseThekwini akangazi. It's God's splendor. Inkazimulo It's God's kaNkulunkulu. splendor. Inkazimulo kaNkulunkulu. God has clothed us with His splendor. uNkulunkulu usibizele inkazimulo. Umalume was laughing all the way. He was And he was like, wabehleka indlela Mam Fundis. And every now and again it call me But if you mamfundisi. don't know yourself, you'll deny that. Uma ungazazi uzokuphika lokho. Because I used to deny when they say I'm a woman of God. Ngoba Until ngiphika uma Baba kuthiwa said, ngiyincekazi kaNkulunkulu. even if also umfundisi, but you're a woman of God and a man of And he God. said even if you're not a pastor kodwa You're a woman uyinceku and a man of nencekukazi God. kaNkulunkulu kunjalo. Even if you're not umfundisi. Noma ngabe you're not a pastor. I am not umamfundisi. By the I'm way. not a Yeah, I'm not. Okay. It is your duty to have a relationship with God and walk in power. Umsebenzi wakho uthi ube nobudlelwane noNkulunkulu bese uhamba emandleni. Living a life empowered by the Holy Spirit. Uphila impilo ephiwe umoya ongcwele amandla. Living a life that is empowered by the Holy Ukuphila Spirit. impilo ephiwa amandla umoya ongcwele. Living a life that is empowered by the Holy Phila Spirit. impilo uphiwa umoya ongcwele amandla. The reason why I wrote, I want to walk in God's fullness. Isizathu esenza ukuthi ngibhale ukuthi And ngifuna ukuhamba not ekupheleleni want zonke lezi kaNkulunkulu zinto ezinye. bese ngingafundi konke okunye. It's because I know that if I have God, Ingoba ngiyazi uma I have nginoNkulunkulu everything. nginako konke. It's because it's not that I don't want a car. I Ngoba have a hayi car ngoba ngingenamoto stored up for me, nginemoto ebekelwe but mina I should walk kepha kumele ngihambe in His fullness ekupheleleni so that I can kwakhe be able to access ukuze my ngizokwazi things. ukufinyelela ey'ntweni What zami. if I don't get me wrong? I want a car and God gives me a car, but I cannot Ngifuna uNkulunkulu hear angiphe His imoto word. Or I cannot hear him speaking. Kepha ngibe ngingakwazi So now I'm ukumuzwa. Driving this car and God says, "Turn to the left," and I turn to the right. Manje ngihamba ngale moto uNkulunkulu ukuthi uthi You are ya not kwa left walking in ngiya his ka power. right. You want the car, but you are not sensitive to him. Ufuna imoto I'm kodwa not saying ukwazi it's wrong. ukumuzwa angisho Don't ukuthi get me kubi wrong. ungangizwa kabi. But if ufuna into zaNkulunkulu ungekho matured enough, they kill you. But if you want godly things and you're not matured, They kill you. zizokubulala. So hence, that's why I started with my testimony ukuthi if Ingakho ngiqale ngobufakazi bami I was ngathi not working, ukuthi but I was taught how angasebenzi to tithe. Kepha ngafundiswa ukukhokha kweshumi. I was taught. Ngakufundiswa. God was molding me ukuthi if sengikubeka into a level where I want, uNkulunkulu wayengibumbela ukuthi mase when I put you at a level engiyifunayo, this is a reminder that I was with you usala. Isikhumbuzo lesokuthi benginawe while you were still down there. So I was taught to be faithful to God. Ngakho ngafundiswa ukuthembeka In money, in kuNkulunkulu. substance, guys, siyasaba ukukhuluma ngemali. Ngemali, because we are scared to In talk money. about money 'Cause with our substance. kingship, the word of God says they sold everything and they left it in the feet of the apostles. Lithi izwi badayisa konke bakushiye ey'nyaweni Unonto quoted zabapostoli. this verse this morning. Akekho wayeswele. No one lacked Because among they them sold everything. ngoba bakuthengisa konke. Abakuyisanga kuJesu. And they didn't take it to They left Jesus. it at the feet of the Bakushiye apostles. ey'nyaweni zabapostoli. Lento ebisho baba ukuthi i-offering yakho ayilandela ukuthi What our father was saying, that you follow up on your offering, that he's wearing a new suit. 3000 wami ke It's that 3000 that I paid. This is a lifestyle. Impilo le indlela yokuphila. Giving us a lifestyle. Ukunikela kuyindlela Come on, everyone, yokuphila. say, "I am a kingdom financer." Wothi mina I ngiyanikela am a kingdom embusweni. financer. Ngingonikelayo I embusweni. finance the kingdom of my father. Ngiletha imali embusweni The kaNkulunkulu. funny part is, yabo emsebenzini masisebenza, ngisebenza nabantu abangakholwa. At work we work with unbelievers. They do not understand tithes and Abayi-understand offerings. Indaba yemnikelo kanye But they nokweshumi. do not know that they actually tithe. Kepha bazazi ukuthi khona laba But in abakhipha their khona kingdom, okweshumi embusweni wabo. Bese wena uyasaba ukuthi no ngikhipha okweshumi. Vele And you're scared to bazokucrusha say ngoba it. abanayo understanding. They will criticize it ngoba bayiqondi. Wakwathi ubaba everyone tithes. My father once said akekho ongakukhipha Whether okweshumi. utithe eTruworths, Noma ngabe kuse-Truworths, noma utithe eFoschini, noma kuseFoschini, or you choose to tithe in the altar. Noma ukhetha ukukuletha e-altare. Where you know ukuthi yonke into yakho is La wazi khona ukuthi konke protected. Kuyavikeleka. Amen. Amen. You tithe somewhere. Kodwa khona khona la ukukhipha Khona khona. la utithe khona. You are paying tithe somewhere. Okay. Where was I? The duties. Ngibe ngila kwimisebenzi yopriest. God intention is that even the creation be liberated. Isifiso sikaNkulunkulu ukuthi ngisho okudaliweyo kukhululeke kukhululwe. Nature is waiting for the sons. Okudaliwe kulinda amadodana. Nature knows that there are sons. Indali yazi ukuthi kunamadodana. You know that even the rain, when it's raining, it's Uthi uyazi worshiping ukuthi God. imvula umina ikhonza udumisa It's doing what uNkulunkulu. it's supposed to do. Yenza lokhu vele okumele ikwenze. But on earth, you are a priesthood. Kepha emhlabeni ubupriest So wena. that is why you decide and say, "Stop," Ingakho wena ukwazi ukunquma ukuthi "Ayi, usungama manje." because you are a priest. Ngoba ungumpriest. God, the Bible says that God is the high priest in heaven, IBhayibheli lithi and I am a high priest on earth. Thina singabapriest That is why the abakhulu la Bible says emhlabeni. the nature is waiting for the sons. Ingakho iBhayibheli lithi So indali if ilinda amadodana. you decide that it must rain, Ngakho uma ukhetha ukuthi aline it must rain. lizona. Because you are a priest on earth. Ngoba wena umpriest You are the emhlabeni. chosen one. You carry Ungokhethiweyo. power. You carry Uphethe amandla, authority over uphethe everything. igunya phezu kwako So konke. that is your duty. Umsebenzi wakho lowo. Okay. Ngiyaxolisa bazalwane. Okay. When you are a priest, Uma umpriest, you intercede for God's people. Unxusela abantu bakaJehova. You stand in a gap. Uma esikhaleni. You stand in a gap for Uma God's people. esikhaleni umela abantwana bakaNkulunkulu. First Timothy chapter 2, verse 1 and 2. It uTimotheo wokuqala says, isahluko sesibili uvesi 1 no2. "Therefore I exalt first of all that supplication, humble yourself in prayer, Niyithobe intercessions, ekukhulekeni and giving of thanks nasekunxuseni be made for all nakukubonga men." ukuthi kwenzelwe bonke This abantu. actually means that you Kusho ukuthi wena should see yourself kumele uzibone on that ladder. ubone lapho. Remember, the apostle taught us that if you do not see yourself in that ladder where the angels are ascending and Uthi descending, umpostoli uma ungayiboni ukulapha kulesi stepisi la kwehla khona then what iy'ngelosi are you zinyuka. doing? Then what are you doing? Wenzani pho? What are you doing? Yini lo yenzayo? Your voice, Pastor Zandi. What are you doing? Wenzani kahle kahle? In Pastor Zandi's voice. What are you doing? Wenzani? What exactly usindiselweni? What exactly were you born for? Usindiselwe ukuthi nje uzohlala nje Were you born to come and sit down umpongoloze? and just shout and make noise? Bazalwane, leli gama elithi umpongoloze. Someone once said to me, "Ulibele ngipongoloza nje lapha. Ulibele ngipongoloza. Ngabe This uyeza term ngizokugeza ephophomeni." umpongoloza, someone once said it to me. I was like, "How?" And she's like, "Ulibele nje ukupongoloza. Said you are busy Ngabe uyeza shouting, ngizokugeza isuke lento esebusweni." shouting there instead of coming me so I can cleanse what's Bazalwane, on your ukusindiswa face. kufuna inkani. Salvation requires Uyabona uma unganayo stubbornness. inkani, If you don't have bazodlala stubbornness, ngawe abantu. they will play on you. Bazodlala ngawe. Amen. Even your family bazodlala ngawe. Ngisho nomndeni wakho Because will wena play with you. Uyangena uyaphuma. Because you uyangena, are in, you are out, you are in, you are Mina out. I remember ngangishaywa yibhoko. I remember I had pain on my side Sebe-decidile ukuthi bangisaphi. and they had decided where they were taking me. And I said, "Please call the apostle." Ngathi ngicela ngibizeleni Who is your umpostoli. father? Ubani kanti ubaba wakho? Who is your father? Ubani baba wakho? Bona babiza ubaba wabo. They were calling their Who is your father. father? Ubani owakho Wena ubani ubaba? ubaba wakho ombizayo? Who's your father And I that said, you "Please call?" call the apostle." Ngathi ngibizeleni Ugogo was like, umpostoli. "No, uzoshona." Ngathi, Someone "Never." said you're gonna die. Ngathi ngeke kwenzeke Call lokho. my father. Bizani ubaba wami. And the minute wathi nje hello. When he said Kwangathi hello, khona into esukayo la. it was as if a load was He lifted carries off my authority. shoulders. Ngoba uphethe He igunya. carries authority. Unegunya. Thiwa, you cannot be led by leaders who do not see. Lithi ungaholwa umholo ongaboni. You cannot be led by leaders who do not Awukwazi see. ukuholwa umholo oyimpumputhe. Abezwa, They can't hear. ababoni. They can't see. Na uzongazwa. You will also not be able to Uzongaboni. hear and you won't see. Phela whatever they do, Lokho by Ubaba always teaches us that if you stand here, Uma la, whatever spirit that you have, umoya you are onawo spreading it to the church. uthelela ibandla. So whatever spirit they have, Ngakho they are wonke spreading it umoya to us. abanawo So if you basithelela have a wona. spirit of disorder, Ngakho uma unomoya Who is your father? wokungahleleki ukanti ubani ubaba wakho? if you are not walking in power, Uma ungahambi who emandleni is your father? uzalwa ubani? If you are not standing in a gap for God's people, Uma ungamile who esikhaleni is your kumele abantu father? baNkulunkulu kanti ubani ubaba wakho? Ubani baba wakho? Who's your father? Nangbabe. Ncenceshelele. I know who my father is. Ngiyamazi So as I was ubaba saying, wami. Bazalwane, ukukholwa kufuna ukuthi ube nenkani. Njengoba ngisasho, faith Ube requires nenkathi. stubbornness. Kwathi kusuka lokhu, When ugogo it wathi, fell off, my grandmother said, "Hey, unenkani." "You are so stubborn." Mina bangibizi ngisho benama meeting ngabo They laba. don't Ngizwe even sekuthiwa call nje, me when they have "Hawu, meetings. Kiwa kuphi?" Ngithi, "Oh, okay." They'll inform me they're going somewhere. Because I told them, Ngoba ngabachazela. angingeni. I'm not part Hayi of this. kabi kahle. You sit your parents Not down. in a bad way. You tell them this is not working for me. Uhlalisa abazali ubatshela ukuthi lokhu kodwa And you give kungisebenzeli. reasons why it's not working. Ubaphe futhi nezizathu ukuthi ukuthi kungani uthi lento I had ayisebenzi. reasons. Nganginazo mina I izizathu. had reasons. Nginezizathu. They took us somewhere. Basisa ndawana thizeni They said, so khuluma noma nobaba. bathi So khuluma nabazali. We're going to speak to the parents. We went there. Saya khona Okay. At Bergville. In Bergville. Sahlala ke, okay, kiwe intatha ke lapha. You go there very early. Akuyiwa khanya yabo into zobumnyama. You don't go. Umnyama zenziwe You don't go in broad daylight. You go So we in went the there, dark. Safika. Ngatshelwa ke ngangisayingane kuthiwa wena biza uma wakho. I was told to call my mother. Usisi wami omunye kwathiwa nawe biza uma wakho. Then they tell my Usho sister to everything call you my want. her mother. Okay. Sisho konke We that went there. sikufunayo. Sabiza. We started calling Ngasho nami ngikushoyo. and I made Lokho my kuthiwa order. ngikusho. I was told what to say. Wabizwa naye. And my sister was also called Washo. in and she also said what she One week she wanted. passed away. Emva Car kweviki accident. washona engozini yemoto. Bebengazini ukuthi kuzoba nengozi. Didn't they know there would be an Why accident? didn't her mother tell her? Uma wakhe kanti Ukuthi wena ungahambi wathulelani. ngale direction kuzoba nengozi. Why didn't she tell her not to go in I that had a valid direction? reason why I said this is not working for me. Nganginesizathu mina sokuthi ngithi lento ayingisebenzeli. Ayingisebenzeli nawe ngiyazi unayo. I know you also have your own reasons. Nawe ngiyazi unayo i-reason ongahlala nayo batshele pha ungabi rude. I know you also have your own reason. Don't be rude about But it. usho nje ukuthi this is not working for Just me say because ayingisebenzeli lento One, ngoba two, and three, and four. u1 u2 no3 no4 and then you excuse yourself. bese ke uyacela bakukhulule. Abangitsheli. They don't even Ngathi inform me. ngisi enemy. They don't tell me. They Abangitsheli don't tell me anything because they know where I stand. abasangitsheli lutho ngoba bayazi ngimephi. Bayazi ngini ukuthi umephi wena. Do they know your stand at home? Bayazi Do they know? noma umbongoloza lana nje. Or you are just one that makes Mawuphuma. noise here. And when you leave, Mawuphuma la when you leave here, uba okunye. you are something else. Mabethi faka imali uyayifaka. When they say we're contributing money, you also contribute. Okay, sengiyaqeda bazalwane. I'm about to finish. Nangu nobaba uselungisa My father is also fixing his own mic. qualities of royal priesthood. Izinto obona ngayo abantu You must have a noble bobukhosi. character. Mele Noble. ube umuntu othembekile, You must have authority, ube umuntu onegunya, wealth, incebo and freedom. nenkululeko. We are liberated. Sikhuliwe, We have been liberated. sikhululiwe. Asingayifasi. Let's not bind ourselves. Asingayifasi entwe. Let's not try to fit in. Singazami We ukuyifaka. have been liberated. Sikhululiwe. The last one I want to say. Let us Okokugcina ngifuna read ukusho Isaiah 60 verse 1 to sifunde 3. kuIsaiah 50 60 verse 1 kuya 3. Vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Inkazimulo kaJehova iphumela phezukwakho. Ngokuba bheka ubumnyama buyasibekela umhlaba nesigayegaye abantu. Kepha uJehova uyaphuma phezukwakho nenkazimulo yakhe iyabonakala phezukwakho. Izizwe ziyakuhamba ekukhanyeni kwakho namakhosi ekukhazimuleni kokuphuma kwakho. Namakhosi And kings at your rising. ekuphumeni Cela kwakho. ungifundele ngesiNgisi Carmen. Rise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord arises upon you. See, darkness covers the earth, and thick darkness is over the people. But the Lord rises upon you, and his glory appears over you. Nations will come to your light, and the kings to the brightness of your dawn. You carry nations. Uthwele izizwe. We carry nations. Sithwele So izizwe. I say, arise and Ngakho shine. ngithi vuka ukhanye For the world is waiting for you ngoba out there. izwe likulindile lapha It is such phandle. an honor to share this altar with my father and mother. Ngizizwa ngihloniphekile uku Thank you so much. Amen. Arise, Vuka shine. ukhanye. Doesn't say shine. Alithi And then khanya. rise. Bese ke uyaphakama. Arise, Qala ngokuvuka then shine. bese uyakhanya. I just want to acknowledge all the ministers of the Word of God that are in the house, Ngifuna ukwazisa zonke ikhonzi zezwe ezikhona endlini including the pastors, Kanye na okubalwa nabelusi fivefold from the prophets, from Prophet Nomkosi, kusukela kuProphet Nomkhosi and to all of us that God just spoke to. Kuze kuye kuthi sonke uNkulunkulu akhulume nabo. Well done, Lihle. Wenze Let's kahle give a clap. Lihle. Hallelujah. Just I was hoping you'd say Sengvala. Bengithemba ukuthi as I'm closing, Manje ungiphoxile wangasho. but you disappointed me and you didn't say it. Church, I believe that she shares things that are easy to overlook. Ngikholwa ukuthi ukhulume ngezinto ezilula nje ukuthi But ungayiziba. I'm so happy that I was not the one who was standing in the front and sharing them. Kepha ngiyajabula ukuthi bengasimi noma engaphambili kuyimi And neither did okhulumayo. we say, "Please tell them this." Futhi azange ke simtshele ukuthi amtshele Our ukuthini. task was just to encourage and say, "Please stand." Umsebenzi wethu bekuwukuthi simgqugquzele nje ukuthi And ame. we knew very well how difficult it is. Futhi besazi kahle ukuthi kunzima kangakanani. Ukube bengingakholwa, If I was an unbeliever, bengizothi nakulaba abanye abazalwane esikhonza nabo, abantwana bala I ekhaya. would have said to the other children of this house, Yeza nakuwe. "This day is coming to you as well." Yeza nakuwe. Le mini sewuthukile ubaba Hadebe. Le mini yeza. I can see Baba Hadebe is getting scared. We think, look, honestly speaking, it's not easy to stand, Ngikhuluma nje iqiniso akulula ngempela ukuma la. especially to more than 20 people. Ikakhulukazi uzokhuluma nabantu Well, abangaphezulu let me tell you kwamashumi something amabili. funny. Ithi intshento You know ehlekisayo. that she has ministered, I know we are more than 300 here. Ngiyazi singaphezulu kwa 300 But la. if she can get an invite to a church that only has 20 people, Uma engamenywa endaweni enabantu nje abawu she 20 will panic more uzotatazela kakhulu because she's not accustomed to a place. ngoba akajwayele indawo And she enabantu won't know abancane. what to expect from that Futhi altar. angeke azazi ukuthi alindeleni kulelo altar. Because there's a difference between a stage and an altar. Ngoba kunomehluko phakathi Kodwa kwestage ke, I just want ne-altar. to just emphasize these few things that she said from where she ended. Kepha ngifisa ukugcizelela lezi zinto ayishilo la ephele khona. Arise Vuka and shine. ukhanye. How many of us are, yes, thank you, Sam, rush to shine Bangaka abagijimela ukukhanya while you are deep in sin ekubeni becwilile and you cannot esonweni even rise up? ungakwazi ngisho ukuphakama. She picks up 1 Peter chapter 2. Ucaphuna lapha kuPetru wokuqala isahlo sesibili. When you read from verse 1, I'm not sure if I have a chance to do so. Uma ufunda kuverse 1 angazi noma nginalo yini ithuba lokwenza njalo. But maybe I might as well open mine here because 1 Peter 2, from verse 1, even though I'm Kusuka kuverse 1 kuPetru wokuqala isahlo sesibili. I'm not sure, can you guys that are displaying for us try the easy to read translation? Sizame lapha ku easy to read. Easy to read ERV translation, if you may. I think this one is easy. I won't have to explain anything. Leni ilula kakhulu angeke ngidinge Then we can ukuchaza. rush to pray Bese ke because siyaphuthuma the tough sikhuleke. task has already been done. Ngoba umsebenzi onzima usuvele I'm not sure, wenziwe. but in the meantime, you can read from me while they're displaying in the New King James Version. That's if they're struggling to get the ERV. Please read verse 1 and 2. Verse 1, 2, yes, verse 1 and 2. From the Zulu. NgesiZulu Oh, funda you've kanje. got easy to read. Thank you, Carmen. Can you start from Zulu? Then we'll get easy to read. Thank you. Ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa nomhawu nokuhleba konke njengezingane ezisanda ukuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungenakonakala Yes, read on. ukuze nikhule ngalo kube Wait, ngukusindiswa. can you read this from the easy to read? Carmen, please. From verse 1. So then, stop doing anything to hurt others. Okay. Do not lie anymore. Yo. And stop trying to fool people. Yes. Do not be jealous or say bad things about others. Like newborn babies hunger for milk, you should want the pure teaching that feeds your spirit. With it, you can grow up and be saved. Like newborn babies Njengabantwana abasanda kuzalwa when they are hungry for milk. Uma belambela ubisi. So you should want the pure teaching of the word. Nawe kumele ufune kanjalo ukufundiswa The kwethu. type that feeds your spirit, Lenhlobo lena eyondla umoya wakho which will cause you to grow. okuzokwenza ukuthi ukhule. You have already tasted the goodness of the Lord, Usuvele he says. ukunambithile ubuhle bukaNkuluNkulu. And he goes on in verse 5. Come and read. Bese aqhubeka verse 5. You also are like living stones, and God is using you to build a spiritual house. Again, please. You also are like living stones, and God is using you to build a spiritual house. You are to serve God in this house as holy priest, offering him spiritual sacrifices that he will accept because of Jesus Christ. Oh, read from Zulu, please. Sure. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo nibe yindlu yokomoya ubupristi obungcwele ninikele ngemhlatshelo yokomoya eyamkelekayo kuNkulunkulu. This royalty and claiming to be a child of God and all these good things. Lento yobukhosi nokuba umntaka kaNkulunkulu nayo yonke lento enhle. Do you know that until you set yourself up, Uyazi ukuthi uze uzibeke kahle, be prepared to be molded, and sometimes being molded is not nice. Ulungiselele ukuthi uzobunjwa ulungiswe ngesinye isikhathi akumnandi ukulungiswa. Because sometimes we will say things that contradict all your beliefs, Ngoba ngesinye isikhathi sosho izinto ephikisana all nakho konke that you okukholelwa ever kuko. thought God is. Konke nje oke wacabanga ukuthi We'll uNkulunkulu just yini. pop up and just say the opposite. Sivele siqhamuke nje sikhuluma into So, engahambisani what nalokho. Lihle shared shortly as part of her testimony, uLihle akuxoxile kancane ekhuluma ngobufakazi bakhe. the mpompolozing part. Le ndawo yakhe le ampongoloza khona. So, this Sangoma, which used to be a believer before, approaches her. The sangoma Someday. waza kuyena wayekade esindisiwe. Because, COVID-19 revealed the true nature of believers we have inside church. Ngoba i-COVID-19 yaveza ngempela ukuthi banjani abazalwane Because the esinabo. churches were shut down, Ngoba avalwa amasonto. but all these other things were not. Kepha zonke lezi zinto zazingavalwanga. So, doctors had to get a specific permit to operate. Odokotela kumele bathole imvume ethize ukuthi bakwazi ukusebenza. And later on, some months later, then they said, oh, Nyanga too. Sekuhamba Traditional isikhathi healers kwathiwa even izinyanga can do that. Now, well, there was nothing for the pastors. It's okay. Azange ke kuvele lutho ke bafundisi. We were told we are not essential workers. Wait. Satshelwa nje ukuthi siyisebenzi ezingenasidingo So okungako. when people went to visit Izangoma, Ngakho abantu uma beyovakashela no izangoma special permit was needed, necessary. kwakungadi ukuthi uzube nemvume yokuthi And uye khona. so when the prophecy fishers inside the church, Uma sifika ke isiprofeti like those who fish for prophecy, oh not laba what oh, God. laba abadoba iprofeti enkonzweni. And when the prophecy was shut down, Uma sivalwa isiprofeti then they started to yearn for prophecy outside church. Baqala balangazelela bafisa And iprofeti so ngaphandle they started kwebandla. visiting Izangoma. Bahamba We know those bavakashela times, we saw it. izangoma. Sakubona. And some of us went to, but don't worry, I won't mention your name. Bakhona nabanye lana baya kodwa ngeke ngisho. Look, I'm graced because I can tell, I can see, but Nginomusa it's ke not wokuthi necessary. ngibone kodwa sikho ke isidingo. And then they started prophesying to us according to the other world. Baqala ke basiprofetha ngokusho yileli izwe. And a number of those whom God has called to become prophets, Abaningi uNkulunkulu ababiza ukuthi babe because abaprofeti they failed when the time was right, ngoba babehlulekile ngesikhathi isikhathi to salungile become like new babies when it comes to the word. Ukuthi babe njengabantwana To abazele yearn for the ezwini. Word as a baby yearning for a milk. Ukulangazelela izwi njengomntwana efuna ubisi. So hunger came, Yafika and I indlala. remember because I said via the church group, I said, now it's the time for all that we taught you to come out. Ngiyakhumbula kwi-chat ngithi sekuyisikhathi sokuthi konke sinifundise kona kuphume manje. And so they went out to look for Baphuma prophecies bayofuna iy'profethi because the word that was spoken to them, like now, ngoba izwi lakhuluma kubo njengoba kukhulunywa namanje they did not take that word seriously. abalithathanga They did abalithathele not even engqondweni save it somewhere for a azange futhi specific day. baligcine endaweni ethize And they were ukuthi told balilindele that usuku oluthize. when are you wasting your time in this church thing? Batshela ukuthi umoshela isikhathi wena kuleli When ndaba you need to yesonto. be initiated as a sangoma somewhere. Kumele wena uyothwasa ube Come, yisangoma. let us start preparing you to become one. Ithi sikulungiselele ukuthi And let ube us yiso. train you. What Sikuqeqeshe. I love about Ubungoma is this one thing. Into engiyithandayo ngobungoma ile. They never tell you how much it's going to cost you. Abakutshela ukuthi kuzokubiza It's malini. not like when you're going to a tertiary institute Bakufani nokuthi uye esikoleni. where you know how much the course will La cost. wazi khona ukuthi And you are uzobizwa told how imali much the engaka. books average cost you. Utshelwe nokuthi iy'ncwadi kungenzeka You zibe know, inani elingaka. if you are still a dependent, you can always go to your parents Uyazi futhi uma sewumuntu oncike ebazalini and share ukuthi the uya kubazali. expectation, part of the fees, that this is what the prospectus looks like. Ubatshele And, so on. ukuthi i-prospectus isho kanje. And you just go. We will sort you out. Uvele uhambe nje wazi ukuthi kuzohamba Few kahle. weeks after, then they will tell your parents, hey, when are you? You tell your parents to bring you food here. Uma kudlula amaviki ambalwa bathi tshela abazali bakulethele They ukudla. need to bring you all your necessities here. Abalethe zonke nje izinto zakho ozoyidinga la. And some are forced to buy groceries. Abanye baphoqwa ngisho Siza laba ukuthenga igrosa. abakhulele emakhaya asindisiwe abangayibonanga lezi. We are helping those who were born again Bayithenge homes. umndeni wakho uyithenge igrosa uyihambise. Your family will buy the groceries and But mase take it there. beyihambisile kuthiwa hayi phela awuphili ngegrosa awukhanyisi ngegrosa ufuna nemali yogesi. After that, then they tell you you also need money Njengoba for ugobela kade electricity. efonile nje befone nge-airtime. As the person who initiates you was calling, they call So with but airtime. balethe konke ney'ngubo zokulala nezokugqoka Must bring blankets nama-cosmetics. and clothes and cosmetics. Bese kukhunjuzwa ma unenhlanhla bayakutshela nokuthi phela iyakhokhwa nerent la esikolweni. If you are lucky, you also told that you will pay rent at the Uma school. uqala uthi uyayibala le mali ekhishwa umndeni wakho. When you start Wena calculating utshelwe the nje ukuthi money you pay, uzothwasiswa kuphela. you were told you are just being initiated. Bese uthi uyaqala uyayibala le mali iyenyuka And you manje. start telling all the money Iqale you kade see lapha it bagcina increases. bethi "Hayi, noma angayilethanga igrosa vele afake nje imali noma imali yegrosa nje u-3500. Then they tell you no longer have to bring the groceries, Uthi just bring sebelethile kuthiwa hayi le 3.5. grosa njalo bekushoda inyama kusafuneka balethe iy'nkukhu And then they ey'philayo. tell you you must Asinayo bring ifriji la ekhaya. live chicken because we don't Bahambe have a bayithenge fridge. kuphinde kuthiwa balethe nebeef. And then you also asked to bring beef. When uma uqala uyibona nansi imali idlula ku-6000 ngenyanga. By the time you realize the money is more than 6,000 Angithi per month, ubalekele okweshumi. you did not Hayi, want to okweshumi pay kuyadingeka tithe. bazalwane, asibambe lokhu esintu okweshumi. Ye, yazi ngisho ungathi wena awuyikhokhe lawo lihlathe ukhokha khona Even if okweshumi. you say, if Abanye Nisha benu says you don't bafile pay, ukukhokha kwamashonisa u-30% hayi no-10. others are even paying loan sharks, 40%. 40 to Ubalekela 50%. u-10 la bazokufuna 30 You 40 didn't want to somewhere. pay 10 here, they ask for 40 to 50 kwenye indawo. So lokhu sakubona uma ngabe enye yamadodakazi abafowethu eyahamba ngaleli thuba yalisebenzisa. We saw one of my brother's daughters who used this opportunity. Kuqala unyaka eqala unyaka wesi-4 kwi-LLB evarsity. When she was about to start her fourth year Kwafuneka aphume LLB, ngoba sekunesiphiwo esisha esispecial. she was asked to leave and abandon her studies because there was a new gift. That was 2020 namanje akakayiqedeli LLB yakhe. Beku 2020, up until today, she hasn't completed her So studies. ma eseqedile kwathiwa hayi sekufuneke manje kade ekhokha umfowethu Nkosi yami Jesu ya ngoba And my brother kept ngoba masinitshela ngalo paying. Jesu nisithatha kancane la emndenini. Because when we tell you about Jesus, you Base don't bathi, pay "Lalela ke, attention to us. Sekufanele aphume manje. And they said now it's time for her to get Sekufanele out. nimlande noma simlethe. You must either fetch her or Eh we'll ngoba bring sisuka her. kude kuyofanele nikhashe ikhumbi. Because we come from far, you have Ize to nalaba hire a abanye taxi. abangamathwasa simlethile nathi no sinogobela. So that other initiates can also accompany Nazi her. njalo ukuthi akezi mahala. And she's not coming for free. Ikhumbi izoqhashwa yini nina You will abahlatshwayo? pay for the taxi. Malini ukuqhasha ikhumbi isuke How eGoli much is eMaritzburg? it to cover costs from Joburg to Pietermaritzburg? Bamtshela ukuthi hayi sesiyenzile i-quotation bazofuna imali engaka. They told them they've made a quotation, this Futhi is ke how ngoba much it will cost. sizokuhlala ilanga elilodwa siyohlala impelasonto siyohamba ngesonto ntambama. And because we'll be spending the entire weekend, Akusikhumbi kamalume leqhashiwe. this is not the uncle's taxi. They took a taxi from the taxi rank. So uma ngabe sifika khona funeka asuke ngembuzi la. And then when we get there, she must, Angene ngembuzi must slaughter nasekhaya a goat. eyakhona enye. And then another one Kufuneka must be slaughtered at nenkomo. home and a cow too. Bese kubalwa nokudla ke kwakhona asithi yazi ndodakazi And all the awungibalele. food. Uyazi ngeke ngikunike le mali kodwa just for knowledge purposes. I said to her, she must calculate all Angithi the yazi expenses, ubaba not omncane- that I will give her. Yazi ngithi baba omncane uyakuthanda wena. I said, you know your uncle Into loves you. angayifuni lamanyala kodwa wena uyakuthanda. But baba omncane. he doesn't like what you're doing, but he loves So you. waqala sayibala ke nondodakazi And imali we efunekayo. started calculating. Yayaphelela eyokumhambisa nje kuphela yaphelela ku 72,000. It added up to 72,000. Hayi ngathi hayi unganaki sisi ngizokufonelela ubaba. And I said, I will call your father. Nginayo khona kodwa cha ngeke ngikunike. I do have the money, but I won't give Anginayo it to ngempela you. ngifuna ukuqamba I amanga. really did Look, have the look, money. Njengekholwa una any amount that is in your head just that As a believer, you have the money that's in just your that head. inkinga yakho awukholwa. It's just that you are Hayi an man ithi unbeliever. kuthe njengekholwa As a believer, una any amount that uNkulunkulu ayifakile you engqondweni have yakho ukuthi any unayo. amount that God has Inkinga said yakho you wena ukuthi have. usaba lokufaka ukunyathela nje It's just kuphela. that you are scared to step out. Ayi umfowethu wathi ey kusazofuneka ngibafonele bathi ukumgcina gcina And kancane my brother said, ngisahlanganisa I'll le call mali. them to just keep her for a bit while I put the Ngasho money kancane athi together. awadla amashonisa. And I said, Installment okay yeah. But kulungile mawuthi sibona ngathi siyasangala la hamba. If you think we are mad here, you can Oh, leave. Bengila ekutheni I was the saying- interesting thing ulihle ngalesikhathi engakasebenzi. When Lihle was not employed, Eseva ku worship team uthi ke Serving in the lomzalwane worship team, this is what- osekholwa kuleli linye the ibandla believer leli lomunye umbuso who now belongs to the other kingdom, uthi uloku wena ufuna kuze la kimi ngiyokugeza lapha empophomeni ngikhiphe lento uzothola she says, I umsebenzi. must go and wash you at the Ontanga fountain yakho so that you ontanga can get yakho a job. abasontayo bayeza ngiyabageza ulibele umpompoloza lapha esontweni. Your peers who are also believers come here and I cleanse them, Yabona but you're ke busy shouting ibiza at church. lokuthi wena uzibona uyini ubani. It calls for you to know Uma ngabe who you see isitha yourself usathane as. sesikuchukuluza sikuprovoka lokuthi If the enemy is provoking you to a point kuvuke where inyama they kuwe. want the flesh in you to rise. Kahle hle kufuneka leya ngane le ukuthi ikhulile yini. In actual fact, they're looking to see if that child is now grown. Njengesingane ezisanda As kuzalwa. babes who have just been Uma given birth to. kuzezwini nani langalezelelani izwi When it ngaleyo comes ndlela. to the word, you must long for the word Uyabona ke as such. ekaJakobe isahluko sesihlanu And lapha then ya James chapter 5 indimana yeshumi nesikhombisa kuya kwishumi nesishiyagalombili. from verse 17 Verse 17 to 18. 18. Uthi uElijah He says, wayengumuntu ofana nawe nami. it says Elijah was a man like you and Ngiyacela I. can you try that? James chapter 5 verses 17 and 18. I'm trying to emphasize what you said so that because abanye uyikhulumile abanye abakuzwanga ngoba becala ukuthi casual. Others didn't hear what she was Not saying. because awushongo kahle ngisho Not lokhu because you okushilo didn't say it well. Read I'm again. Can you saying read verse 17 and 18? James chapter 5 17 to Yes, 18. please. uEliya wayengumuntu efana nathi. Yes. Wakhuleka nokukhuleka Hayi ukubalingana. ngiyayithanda leyo ukuthi wayefana nathi. I like it that he was just like us. Ngiyacela ngize ukuthi nawe buya nawe. I want you to Wena also, nawe ubusudlebeleka sewuphuma. even you who was leaving, Buya ungasadlebeleki, ungasalahleki. come back. Don't get, Ungasadlubulundeli buya don't get sesizophuma. lost. We are about to leave. Sizokhuleka vele uzophuma right. We will pray. You will Lithi be okay. uElijah wayewumuntu efana It nathi. says Elijah was a man just like us. uElijah umuntu ofana nawe. Elijah, a Hayi, man like hayi, you. Ayilungi lento. Wothi umuntu ofana nami. Say a person like me. Hayi ngeke ngiyeke la ngingaka. I won't Wothi stop. umuntu ofana Say nami. a man like me. A person like me. Umuntu njengami. Now he says he prayed Lithi wakhuleka that it will not rain. ukuthi lingani. Can you read this latter part of that verse? Alinanga emhlabeni iminyaka emithathu nezinyanga eziyisithupha. Wait, there's a problem here. Kunenkinga la. Just keep that verse somewhere at the back of your mind. Gcina leli verse It did not engqondweni. rain at his word Alinanga for ekhuluma 3 years, 6 months. iminyaka emithathu See, nenyanga James is eziyisithupha. specific. uJakob You can read ucacisa verse 18, then we need to look at this rain. uverse 18 wabuye wakhuleka. Izulu lana imvula. That is after 3 years, 6 months, right? Emva kweminyaka emithathu Now, nenyanga when you read eyisithupha. The story of Elijah in 1 Kings chapter 17, verse 1, Uma ufunda incwadi kaElijah ku-First Kings chapter 17, verse chapter 1, 17 verse 1, Elijah said, "Accepted my word." Wait. uEliya uthi ngaphandle ukuthi Now, ngisho. please, can you try and just try and open there so that they don't miss it? He says, "At my word, Verse 1. Except I say it, it will never rain." Uthi ngaphambi kokuthi ngisho angeke He line. doesn't specify the amount of time. Akasisho isikhathi. Read on your Zulu. First amakhosi okuqala isahluko seshumi nesikhombisa Yes, verse verse 1. 1, yes. uEliya waseThibishi owaye ngowa wabagogobeleyo kwaGileyadi wathi kuAhabi kuphila kaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli engimi phambi kwakhe akuyi kubakho mazolo namvula kuleminyaka kuphela ngesiyalezo sezwi Now, lami. ngenze ukuthi siyibuke nje lento ka-Elijah kuphela. I want us to look at what Now, he Elijah says, did. "There will never be rain except I say it." Uthi angeke kube Wait, nemvula kusho umuntu ngingakasho. onjengawe. It's a Angithi person iBhayibheli like you. selichazile. The Bible has already said it Lathi unjengathi. and said he's exactly like Chapter us. 18 verse 1 useyakhuleka kuElijah manje. He now prays Now in chapter kunenkinga 18. uElijah akasasho kodwa uyakhuleka. He no longer says it, but he prays now. Inyama. Okay, read please. Verse 1, chapter 18. Please notice the years. Read. Minake iminyaka. Kwathi emva kweyinsuku eziningi, izwi likaJehova lafika kuEliya ngomnyaka wesithathu lathi, hamba It came uzibonakalise. in the third, meaning Kusho ukuthi, it was 2 years plus. shuthi kwakuyiminyaka emibili It was not nangaphezulu. 3 years. Kwangasiminyaka It says in the emithathu. third year. Angazi- Lithi ngonyaka wesithathu. Maybe my English is a problem here. Mhlawumbe inkinga isingisi sami. I'm a very bad motivator. Angikwazi ke mina ukuba lo muntu I'm very ogqugquzelayo. bad, but if you want the word and the truth, Kepha uma ufuna izwi neqiniso, if that motivates you, you came uma to the right place. kugqugquzela cha uze endaweni elungile. It says in the third year, Lithi ngonyaka wesithathu without rain, ngaphandle kwemvula. God says, "Go present yourself to Ahab." Uthi Meaning, uNkulunkulu hamba uyibonakalise kuAhab. when you present yourself to Ahab, Shuthi uma uvela lapha kuAhab, I'll send rain. Ngiyakunisa imvula emhlabeni. Do you know that it did not rain until the third year was full? Uyazi ukuthi alinanga yazi wapheleliswa unyaka wesithathu. And according to James, even added 6 months on top of that. NgokaJakobe kwaze kwengezelwa izinyanga But eziyisithupha there's one kulokho. thing that I love from still in chapter 18. Kepha khona into engiyithandayo laphana kwisahluko 18. The end from verse 41 to the latter part. Ekupheleni kwakhona lapha kuverse 41 kuze kufike ekugcineni. Elijah finally sees what God said. uEliya use uyakubona ekugcineni lokhu uNkulunkulu akusho. So God said, and it took months for Elijah to see it. A prophet. uNkulunkulu ushilo kodwa kwathatha izinyanga See, ukuthi the uElijah problem akubone. with the prophetic ministry Inkinga ngale nkonzo is that you yoprofeti don't need faith to believe God. ukuthi awudingi ukukholwa ukuze ukholwe When he says uNkulunkulu. walk, you take a step. You Uma ethi don't care hamba uvela uthathe until he says, igxathu. "No, not that direction, the other Azathi direction." hayi ungahambi ngaleyo ndlela hamba ngenye. That's the deal with prophecy. Yileyo ke indaba ngesiprofeti. Unless you can do that, Uze ukwazi ukwenza you are lokho. Not going to take a step even after God said move. Angeke uze usithathe uthathe igxathu noma uNkulunkulu No, eseshilo ukuthi I'm hamba. only speaking to the prophets Ngikhuluma nabaprofeti and those who kuphela. are yearning to prophesy. First Corinthians Nalaba chapter 14, verse abalangazelayo 1 ukuprofetha says, "Yearn baseKorinte for bokuqala spiritual 14. gift, especially that you may prophesy." Elithi langezelelani iphiwo zikamoya ikakhulukazi No ukuthi matter how niprofethe. Much the Holy Spirit speaks, even if he has a loud voice, Noma engakhuluma kanjani umoya ongcwele noma engaba until nephimbo you elikhulu, learn to take a step, uze ufunde ukuthatha isinyathelo it will never amount to nothing. Wait. angeke kuze kwenzeke. So God spoke. It's the third year. Unyaka So the wesithathu. year is not even complete. Unyaka ukapheleli lo wesithathu. But the rain does not come. Imvula ayifiki. You see, what was Elijah doing all this Wayenzani time? uEliya sonke I lesikhathi? know we don't talk about that. Ngiyazi asikhulumi I lokho. know we don't want to talk about that. Ngiyazi ukuthi asifuni ukukhuluma ngako. Fivefold folks, pastors, ministers, teachers, Bonke abakwi-fivefold evangelists, ministry kubavangeli bonke prophets. baprofeti. Please note this. Qaphelani lokhu. When God acknowledges that you live in that flesh, uJehova uyakwamukela ukuthi God acknowledges unenyama that you have uhamba flesh ngayo lenyama ukuze and you ufinyelele la kuthuma live khona. on this flesh to get to where you must get. Umprofeti uthe esetsheliwe After the prophet had been told ukuthi hamba uziveze that he must go and appear before, wafuna yena ngokuqala ngokukhokha irevenge kuqala. He first wanted to pay revenge. But God has spoken. He said, "I'll bring rain through you." Kepha uNkulunkulu ukhulumile wathi imvula ngizoyiletha ngawe. So God is now obliged uNkulunkulu usephoqelekile ke manje to give Elijah the power to pay his natural revenge. Ukuthi anike uElijah amandla ukuthi ahambe ayokhokha isibhongo sakhe There is so senyama. much you can do with the word that's been spoken over your life. Kuningi ongakwenza ngezwe Because elikhulunywe God has empilweni yakho. spoken it. Ngoba uNkulunkulu It doesn't usekushilo. matter what you are doing along the way. Akunendaba ukuthi wenzani It will surely endleleni come to pass because He said it. kuzokwenzeka ngoba yena ukushilo. This royal priesthood. Lobu priest bobukhosi. I know it's a very long topic Ngiyazi kuyisihloko eside because it's a priest ngoba umpriest and royalty. Nobukhosi. You are born of the king, Uzelwe inkosi. And the king sends you not as the prince or princess. Bese inkosi ayikuthumeli He sends you as njengomntwana a wayo priest. ukuthumela So when njengompriest. he speaks to the children of Israel Ngakho bekhuluma nabantwana in baka-Israyeli Exodus chapter 19, verse 5, 6, 7, he says, ku-Exodus 19 verse 5 no 6 "I no have 7 called you to become a kingdom of priests." Uthi nginibize ukuthi nibe Meaning, umbuso each and wabapriest every single one of you is a priest. okusho ukuthi omunye nomunye wenu So I'm ungumpriest. Sending you to the people of the world. Ngikuthumela ebantwini I'm not saying basezweni. go call them, but I'm saying show forth. Angithi babizeni So when ngithi you hambani niye manifest kubo. my nature, Uma niveza the people indalo of the yami world will see that surely God saves because He saved abantu this one. basezweni bazobona ukuthi And so they will uNkulunkulu uthumile. Run to you for this secret. Bese begijimela And you kuwe will beza say, "Come to kulesi my Father, my God." bese nithi yizani kubaba So wami it's uNkulunkulu not about wami. how powerful you Ngakho are, akukho mayelana but nokuthi it's unamandla about the kangakanani birth in the family. Kepha kumayelana So no wonder nokuzalelwa when emndenini. Nicodemus walks to Jesus by Yingakho night, uNikodemu uma eya he kuJesu says, uthi "There's no one who can do these things uthi akekho ongenza lezi except God is with him." John chapter ngaphandle 3. uma kuthi uNkulunkulu unaye And kuJohane Jesus says, verse 3, "No, unless you are born anothen." Bese ethi uJesu kuvesi 3 uma But usuzelwe because of the ngokwaphezulu translations, this word anothen, ngenxa yokukhulunywa kwalento leli zwe lithi it anothen can also means again. Lingasho ukuzalwa It means kabusha anew, lingasho kusho but ukuzalwa it futhi originally meant from above. Kepha ekuqaleni lalisho ukuthi Because ukuzalwa Jesus was speaking ngokwaphezulu in their Aramaic language, ngoba uJesu bekhuluma ngezwi saying to them, ngelimi labo "I know that lesi-Arab when you are talking about heaven, uthi ngiyazi ukuthi uma nikhuluma you think ngezulu heaven is above. Nicabanga ukuthi So izulu I'm saying, liphezulu unless you are born from above, ngithi-ke uma uzele only then can you ngokwaphezulu enjoy the rights of being from yilapho-ke above. uzokwazi khona You ukusebenzisa are an amalungelo heir according angaphezulu to your birthright. Wena So uyindlalifa you ngokokuzalwa need to kwakho manifest your birthplace. Udinga ukuthi uveze indawo When you ozalelwe reveal your kuyo nature, uma uveza indalo then the yakho heavens don't have the choice amazulu but awakwazi to begin to ukukhetha walk with you. ngaphandle kokuthi ahambe And Paul nawe explains this further, bese saying, yayichaza uPawulu Romans athi chapter 8, verse 11. kwabaseRoma 8 Now the verse same 11 spirit that raised Jesus manje from lo the moya dead ofanayo wavusa now uJesu lives kwabafileyo inside you. usuphila phakathi So you kuwe cannot leave something that ngakho lives inside you angeke down. ukwazi ushiya into The ephakathi best kwawo you can do phansi is to shut it down. Okumele ukwenza You ukuthi tell the spirit ukucindezele that raised Jesus from the dead, utshela umoya owavusa "You uJesu better kwabafileyo shut up. ukuthi I thula can achieve this on my ngingakwazi own ukuzenzela lokhu by the ngingedwa flesh." Ngenyama yami So when people see the priesthood in abantu you, babebona ubupristi they kuwe come in that understanding bayafika that baqonde if I ukuthi need God, uma ngidinga uNkulunkulu this is the person I need nangu to go umuntu to. okumele ngiye If kuyena I need an encounter with uma God, ngidinga ukuhlangabezana this is the noNkulunkulu tool whom God is using for nali such a ithuluzi time. uNkulunkulu alisebenzisa And ngalesikhathi when they come to you, you don't tell them how powerful you uma are. befika kuwena ubatshela You ukuthi unamandla reveal the kangakanani nature of Christ. Wembula And the Christ who ubuNkulunkulu saves baKristu is the one who's revealed over the situation. Bese uKristu osindisayo kube uyena ovelayo kuleso And so simo when this one calls ngakho ke lona ume and say, fona "I have a problem," ethi nginenkinga all that I need is to reveal my nature. Engikudinga nje Child ukuveza of God, know this. Indalo yami. Qaphela lokhu mntana It kaNkulunkulu. means Elijah, a powerful prophet, Kusho ukuthi uEliya may umprofethi have spent onamandla more than 6 months praying for rain ngenzeka that ukuthi he shut. wachitha iy'nyanga eziyisithupha ekhulekela imvula I'm saying, child eyivalile. of God, do you know as a priest Ngithi mntankulunkulu uyazi njengompristi called by God, obizwe uNkulunkulu there could be a thing that you've been praying for, but you may be discouraged kungenzeka ukuthi kunento because obuyikhulekela you manje feel usuphelelwe God is not amandla coming around for ngoba me. ubona ngathi uNkulunkulu Child akayenzi of God, lento. check your flesh Bheka inyama yakho and pray. bese Then uyakhuleka monitor your flesh bese again uphinde uyayigada futhi and inyama yakho uphinde pray. Sometimes ukhuleke. it might cause you to take a reverse Ngesinye isikhathi kungathi ukuthi and get to a uzuhlehlele place emuva where you check where I lost my flesh, ubheke ukuthi inyama yami where I ilahlekile lost God because of my flesh. ukuthi uNkulunkulu And so ngilahlekelele you ngenxa yenyama command yami the flesh to succumb, bese uyala to inyama ukuthi submit inikele and yield into his bese plan. futhi ilalela icebo Sometimes lakhe. it can take days, Ngesinye isikhathi kungathatha it can iy'nsuku take weeks, kungathatha it amaviki can take months kungathatha because you iy'nyanga shifted from your priesthood ngoba ugudlukile kupristi into bakho the manhood. wangena So ebuntwini it says benyama. Elijah was a man like us. Let me break it Lithi down for you now. u-Eliya wayewumuntu Elijah njengathi. was a man like us, U-Eliya wayewumuntu meaning he njengathi shifted from the priesthood, okusho ukuthi he wagudluka shifted from the epristini prophetic office wagudluka kwihhovisi into a lomprofethi natural reality. waya Then endaweni he yomuntu became a man like waseba us. umuntu nje And so he njengathi needed to pray longer because he's a man like us. Wadinga ukuthi akhuleke So isikhathi eside ngoba until he umuntu remembered njengathi that I need to go as a priest to the top of the mountain. Waze wakhumbula ukuthi kumele ngiye That is njengompristi where I entabeni need to put my head between my knees. ila kumele ngibeke khona So ikhanda laphansi I promise you, kwamadolo. you are seated now. It will be difficult to put your head between your knees. Njengoba uhleli nje kungaba nzima So ukubeka simply ikhanda lakho phakathi put, he kwamadolo. may have simply fasted during that time. Kusho ukuthi He kungenzeka ukuthi may have wazila done ukudla that ngaleso which sikhathi is difficult to the flesh. wenza lokho okunzima And when enyameni. he put his head between the knees, Ngenkathi abeka ikhanda lakhe it phakathi means the ears kwamadolo were shut from the kusho surroundings. ukuthi iy'ndlebe He zayivalekile chooses kuloko when to wakhona open and when to close the ears ekhetha down. ukuthi uzoyivula The nini ayivale spirit nini man is in iy'ndlebe. control all over again. Umuntu kamoya usethatha indawo And the futhi only voice that he will hear iphimbo elilodwa is azolizwa that which is the spirit voice yileli that likamoya doesn't need the natural ears. elingadingi iy'ndlebe lezi zenyama. Wait, it's been 3 years, 6 months, Sekube yinyaka and emithathu the nenyanga rain that eziyisithupha God said I'm sending is not coming. Imvula uNkulunkulu athi Because you uyayithumela are a yizi prophet, but you chose to manifest in the flesh ngoba realm. umprofethi kodwa ukhetha So he ukuvela shuts his ngokwenyama ears in the natural ngakho uvala iy'ndlebe zakhe and he lezenyama prays to a God bese ekhuleka and uNkulunkulu commanding his flesh to rise again and become a priest. eyalela inyama yakhe ukuthi ivuke And futhi then he remembers, "Oh, I'm a prophet." Bese eyakhumbula ukuthi Then he konja calls to ngumprofethi the person who was serving him. Bese oya kulo muntu obemkhonza "Is the rain visible by now?" Iyavela yini Then the imvula Bible says manje? about seven times nothing was showing up. IBhayibheli lithi kwasikhombisa bekungaveli I lutho. don't care whether that happened overnight or over one day or over Akunendaba days. noma kwenzeke ebusuku noma It doesn't matter the number of hours that it took. Akunendaba namahora But he was athathiwe able to shut the natural kepha wakwazi and ukuvala only learn to okwenyama listen to the natural only when it pleases him. Wafunda ukuyilalela Child inyama of uma God, ethanda such a kuphela. Day like this, Ngosuku olufana when you are nalolu talking about your birth, your uma royalty, kukhulunywa you need to ngobukhosi learn bakho how to shut the kumele natural. ufunde ukuvala Put your okwenyama head between your knees. Ubeke ikhanda lakho Shut phakathi the kwamadolo ears from the natural. Uvale iy'ndlebe Because zakho the ngokwenyama voice of the enemy will remind you ngoba iphimbo lesitha that you are lizokukhumbuza serving to serve, ukuthi kona ukukhonza but nothing is uyakhonza happening. The unbelievers are kodwa ayikho overtaking into you. eyenzekayo So you need abangakholwa to put your bayakudlula head between your knees ngakho udinga ukufaka and ikhanda say, lakho phakathi "I'm not kwamadolo interested in what the enemy uthi is saying." anginandaba ukuthi sithini isimo And see the rain manifesting at your bese prayers. ubona kuvela imvula. And so, this week I received a call from a friend or a member that used to be a member Kuleli viki ngithole ucingo when we were luvela still in Piet Retief and Mkhonto. kwilunga elaliyilunga In fact, it was last week where he said, "My wife is sick." Ngicabanga ukuthi bekuyi-last week ethi unkosikazi wami uyagula. She has boils that Unamathumba cannot be numbered. She's been in Amaningi. pain for 2 years. Usebuhlungwini sekuphela iminyaka emibili. And these days she cannot sleep. Kule nsuku akasakwazi nokulala. They've taken all the samples, different doctors, and they say they cannot say what is happening. Sesihamba odokotela bathatha amagazi ababoni kwenzakalani. I said to him, Do you want you're calling me because you want to know what is happening? Ngathi ungifonelela ukuthi ufuna Or ukwazi you're calling for a kwenzakalani healing? noma And ufonela he says, ukuthi No, I'm calling uzophulukiswa. for healing. I said, I do not heal what I do not see. Wathi ngifonela ukuphulukiswa ngathi angikwazi ukuphulukisa engingakuboni. And I said, Just give me a moment. I want to see. Ngathi nginika umzuzwana nje ngifuna ukubona. Remember, he is 250 to 300 kilometers away. Khumbula ukuthi ukude ibanga elingango 250 kuya ku 300 and 300 I said, kilometers. Call after such and such. He did call. Ngathi ufone emva kwesikhathi esithize I wafona. said, Man, I see you traveling to different traditional healers trying to sort this thing out. Ngathi ngibona uhamba izinyanga ezihlukene uzama ukulungisa le. I can see you're also visiting different churches for healing. Ngiyakubona futhi uhamba amabandla But now amaningi. you've decided to come to me. Kepha manje usukhetha ukuza kimi. Why don't you finish up what Inyanga gave you? Indaba ungaqedeli lokhu And he said, inyanga no. ezikuphe kona. And he said, No, it's not working. Wathi cha bo kona I said, But akusebenzi. I'm seeing all these concoctions in your house. Ngathi kodwa ngiyayibona zonke lezi le mithi Why lapha are you endlini yakho. fooling me? Why are you keeping it if it is not working? Indaba ukugcinile lapha endlini kodwa uthi And he says, akusebenzi. No, I don't know. We're trying everything. The Wathi doctor's angazi. medication, the traditional stuff. I said, Sesizama okay. yonke into nje singase sizame. Let me tell you, when is your wife going to the higher institute, the hospital higher, up the province? Ngathi uya nini ke He gave me the date. I said, unkosikazi. This is what they will tell your wife. Thank you, sir. Ngathi nako abazokutshela kona I esibhedlela. said, They will tell you that your wife has breast cancer. Ngathi bazokutshela ukuthi unomdlavuza Please webele. note, for one breast to have five boils, Qaphela ukuthi ibele ukuthi libe namathumba more than 2 years. awu-5 iminyaka engaphezulu one is kwemibili. too much. Owodwa nje usumningi. I said, They will tell you she has cancer. Ngathi bazokutshela ukuthi unomdlavuza. But go. Kodwa yiya. Because you made God your last choice. Ngoba wenza ukuthi uNkulunkulu kuba owokugcina. And he said, No, I visited this pastor whom is known to us. Wathi cha He's known for ngimvakashile. deliverance in town. Ngimvakashele omunye umfundisi nje owaziyo And ukuthi he uyakhululana confirmed that edolobheni. this was a spiritual thing. I said, Hey, Waqinisekisa ukuthi into kamoya. I cannot confirm or deny that. I'll go back to find out. Ngathi angeke ngize ngikuphike ngeke In simple ngikuvume. fact, I'll put my ear between my knees. Ngathi ngizobeka nje indlebe zami And so I phakathi went kwemadolo. back to my study room where we pray Ngabuyela kwi-study la sikhuleka khona. and inquired, God, what is happening here? Ngabuza uNkulunkulu Jehova kwenzakalani la? For a few days, God did not tell me what was happening. Iy'nsuku Until later, ezimbalwa nje uJehova wangasho lutho. when he returned back from hospital, he called again. Uma bebuya esibhedlela wangifonela And he futhi. said he needed some serious prayers. Wathi udinga umkhuleko I o-serious said, ngempela. this thing does not need a prayer, but it needs a giant of faith Ngathi le nto ayidinga umkhuleko kodwa idinga isikhondlakhondla It needs the real priest somkholo. who was Sokholo. born from above. Sidinga umpriest ozelwe ngokaphezulu. Because if you continue, and by then the wife had said, Look, it's okay, they might as well cut it off. I've heard enough of pain. Unkosikazi besethe hayi kulungile noma bengalisika ibele kulungile. Was it on Thursday afternoon when we were at a meeting with, I believe we were with Omabaleng at the time, having a chat. The man Ngiyacabanga ukuthi called me, ngolesine ntambama wabe the man sefoni. called my phone about six times. Wangifonela okungaba amahlandla ayisithupha. Called Nomkos's phone about five times. Wafona noProphet Nomkhosi mhlambe kahlanu. And we could not answer the call because we were in another important meeting Sangakwazi ukumphendula ngabe with an important member of the church. Obalekile nelungu elibalekile. So there's no way we can postpone and put her on hold Ngeke ke yena sikwazi because ukuthi she's just as important or simbeke even eceleni. more important than the one who's in pain. Ngoba yena ubebaluleke kakhulu Cut kunalo the long story short, then I returned the call later. Ngifinqe le ndaba ngabe ngimfonela He says, later. My wife cannot sleep, she's in pain and we don't know what to do. Wathi unkosikazi wami akwazi ukulala ney'nhlungu I said, Take the asasenze. painkillers. Ngathi thathana amaphilisi ey'nhlungu. And they said, No, they are not working. Wathi awasazweli. Then I said, Okay, I will declare. Ngathi My wife ngizomemezela. once was asking if you could pray for her over the phone. I said, Now I know you are an unbeliever. Unkosikazi wami athi You are telling me unkosikazi singakhuleka yini to pray over efonini. the phone. Ngathi cha ukholwa You uthi are an ngikhuleke unbeliever. efonini. Why did you? Look, Awukholwa. I just want to alert you to this, even if you are here, Ngifuna nje ukuthi nikwazi lokhu noma including abula. the one that will watch me or is watching me. Nalaba abasibuka kuwo YouTube. I don't pray over the phone. Angikhuleki mina efonini. I don't pray over the phone. Angikhuleki efonini. It's not wrong to pray over the phone. Don't get Akukubi this one wrong. kodwa ke ukuthi ukhuleke It's efonini. just not for me. Ukuthi mina angithunywanga ukwenze njalo. I understand the authority in the office that I occupy. Ngiyaliqonda igunya elikwihhovisi engikulo. So the office, It doesn't need me to pray, Ihhovisi alidingi ukuthi but needs me ngikhuleke, to see and declare what I kepha saw. lidinga ukuthi ngibone bese ngisho I engikubonile. said, tell your wife she's going to sleep tonight. Ngathi tshela unkosikazi wakho She uzolala doesn't namhlanje need the ebusuku. prayer, but she needs my voice. Akawudingi umkhuleko kodwa udinga iphimbo lami. Then on Friday morning, I received a call Ngolwesihlanu ekuseni wafona, as early as possible. Ekuseni nje impela. I said to him, so how is she? He said, no, she slept. I said, okay. Ngathi unjani, wathi ulalile. But she's in pain again. I said, Wathi okay. usesenhlungwini futhi. Now let's administer the healing. Ngathi ke manje ke asilethe Remember, I haven't seen these ukuphulukiswa. people in more than 5 years, if not more than Sekuphele 6 years. iminyaka engaphezulu kweminyaka emihlanu ngabagcina The laba. last time they spoke to me, they were driving to their maternal home in Pietermaritzburg. Begcina ukukhuluma nami babeya kumama It was in wabo 2018 or 2019. eMaritzburg They were ngo-2018. driving past the town. They called me. I drove and met them at Oval. Babedlula edolobheni night. bangifonela sahlangana And we e-Oval. just spoke for 10 minutes, and then that's the last time I saw them. Sagcina nalapho ke. And I said, so you want healing? Ngathi ufuna ukuphulukiswa. I said, let me make it easy for you. Ngathi singinenzele kube Just give lula. me 5 minutes because you called me while I'm in the middle of prayer. Ngathi ngiphele At the 5 prayer minutes ngoba vele ningifonele Call me ngikhuleka. after 5 minutes. And so he Ningifonele after calls 5 after 5 minutes. minutes. Wafona after 5 minutes. I've received the information and I said to him, I said, Sengitholile kulwazi ngathi kuye I don't see your offering at any godly altar at all. Angiwuboni umnikelo Yaqala wakho ke inkinga manje. kuma altare angcwele ndawo. I don't know where you've been offering. Angikwazi ubunikelaphi. No, I'm not asking him to bring money here. Hayi ngoba ngithi alethe imali la. Look, I know that traditional healers will say, come, Ngiyazi inyanga zizothi and you iza. must bring a cow along with you. Uze futhi uphethe inkomo umuza la. And if he says, I want the live one, he means business. Umethi It is futhi that. ufuna inkomo ephilayo, ufuna inkomo If you say ephilayo. you have the pocket one, it's okay. Then he Ukuthi charges you the amount. khwameni uzokutshela ukuthi imalini. And I said, because I cannot see, I'm not sure which offering that I need to activate. Ngathi angazi ukuthi imuphi lo mnikelo omele I will ngiwuvuse. send you not my personal account, the church's account, Ngizokuthumela i-account yebandla. that I may offer on your behalf. I will withdraw the money and put it at the altar for you. Mina ngizohamba ngikhiphe imali bese It can even ngibekela be 10 yona. rands, I said. E-altar. Ngathi mina Quote unquote. kungaba ngisho na u10 I rand. said it can even be 10 rands. Ngathi ungaletha ngisho u10 rand. Deposit that. I promise you, when you deposit 10 rands in the account, Uma business ufaka account, lo 10 rand kwi-business account maybe only 4 rands will come to church because then the rest goes with the other men, which I'm not going to talk about. Kungenzeka kugcine nje kufika u4 rand kuphela ngoba u6 rand lo muntu It's uzohamba like nalenye putting indoda. 5 rands in the church's envelope. Do you have an Kufana envelope, guys? nokuthi uthathe envelope Ushers, yala I need the enkonzweni envelope. ufake u5 rand. Just one. Phakathi. Bring it, please, sis. It's like, thank you, sis. Thank you. It's like putting a 5 rands here in this envelope. Kufana nje nokufaka 5 Honestly speaking, you have put nothing because we buy this envelope for 5 rands. Iqiniso lithi awufakile lutho ngoba vele phela nemvilophi u5 rand. We buy this envelope for 5 rands. Le envelope yona ivele So isibiza if you nge-5 put rand. 5 rands in an envelope, Uma ufaka u5 rand ke you envelope actually did not offer. shuthe awuzange You just unikele. wasted the envelope. Uvele nje wasimoshela envelope. So rather put the offering as is. Kungcono uvele Then if 5 usilethele rands is 5 umnikelo rands. ngoba vele u5 rand But I said, uzoba even if 5 it's rand. just 10 rands, I'm fine. Ngathi Let's ngisho do u10 this. rand ungawuletha. But this I will do for you. Kepha nako engizokwenzela kona. From today, Friday, Kusukela namhlanje ngolesihlanu she won't feel any pain. Angeke Remember, she hasn't had relief for more than 2 years. Khumbula akaze I said she won't from now as I speak to you. ngo 2 years ngathi kusukela manje She won't feel any pain. akukho buhlungu azobuzwa. But the problem is there's an expiry Kepha inkinga until the end of the kuya-expire. weekend. Kuze kuphele i-weekend. So put that 10 rands in the church's account. Faka ke lo 10 rand laphana Then I'll kwibhange pray. lasenkonzweni. Then there's healing permanently. Tell them to go and test again. There will be nothing. Bese ngiyakhuleka aphulukiswe bese ehambe yotesta I'm futhi not sure where ingabi my phone is. Thank you. I want to check the exact time. Ngifuna ukuchecka nje isikhathi ngqo. And then he called me. Wangifonela. It was 8:19 this morning. Beku Thank God I 19 was minutes late. past 8 namhlanje ekuseni. I could not take the call the first time and he Angikwazanga called again. ukumphendula I picked ekuqaleni. up the call and he Waphinda says, wafona ngaphendula. Fundis, you forgot to send me your your banking details. Wathi ukhohliwe ungilethela imininingwane yasebhangi. I said, but I remember that I sent them both via the WhatsApp chat and via the SMS. Ngathi ngiyakhumbula ukuthi ngithume nge-SMS To this very nange-WhatsApp. Number that you are calling me. Kuyo le number ongifonela ngayo. And he says, I did not receive them. I said, then Wathi angitholanga. hard luck, there's nothing I can do. Ngathi ayikho-ke into engingayenza How manje. is your wife? Unjani umama? She said, for the past 2 days, she has never felt pain at all. Wathi kule nsuku ey'mbili ey'dlule ubengezwa lutho buhlungu. Unkabi. So unkabi. Meaning he So unkabi. Hey, ngoba siyagoyisha la kwi-altar. Usho ukuthi ubengayikholwa le nto ade ngiyikhuluma. Meaning he didn't believe what I said. Manje uyabona ama-hour aya Now he can see the hours are running out. Children of God, you are. Bantwana This is not bakaNkulunkulu. Dependent upon one person. Lokhu akuncikile kumuntu oyedwa. This is our inheritance. Lokhu kuyifa lethu. We are powerful enough. Sinamandla ngokwanele. So as we pray today, Sisakhuleka namhlanje. I wish you were like myself. Ngifisa ngabe beninje. Can I stand next to you, Mango? It's fine. I wish you could be like myself Ngifisa ngabe beningaba njengami. And put your hand on your chest Nibeke isandla and say, esifubeni. "This is the most powerful person on earth Ithi lona umuntu onamandla kunabo bonke la that emhlabeni. God has blessed uNkulunkulu ambusile with Himself." ngaye. When you pray with this confidence, Uma ukhuleka ngalokuyithemba royal priesthood, ubupristi bobukhosi. You've come to the world of there's nothing impossible for me. Ufike ezweni la kungekho kungenzeki khona. Nothing is impossible. Akukho kungenzeki. So as we pray, even Sisakhuleka. If you don't pray here now, it's okay. Noma ungakhulekanga la manje kulungile. As you pray, Kepha usakhuleka. Know that you are the most powerful entity in the universe. Uzazi ukuthi uyinto enamandla kakhulu I'm sorry, but I'll emhlabeni tell you wonke. Today, there's no one greater than you except Ngizokutshela God namhlanje himself. akekho omkhulu kunawe. Except God Himself. Ngaphandle kwaNkulunkulu uqobo lwakhe. Hallelujah. So you prayed and it did not show up. Ukhulekile akuvelanga. Do what your natural flesh hates. Yenza lokhu inyama yakho ekuzondayo. When you fast, you are having your head between your knees. Uma uzila ukudla usuke ufaka Because ikhanda it's lakho phansi kwamadolo akho. unnatural to Ngoba fast. akusiyo into edaliwe nje ukuthi ungayilambisa ukudla. Ebongeti, I walk all the way just to see you close. Ngihambe yonke le ndlela uze ngibone Hello, Hleng. eduze. Ubuye usesenayo, hayi bakuphethe kahle wangithi ibala lisese right. Awukahwabi. Sesemuhle ne. Hayi utshelwa ubaba wakho sesi hayi I can see usese right. You bought me this watch as Uyazi your last gift. wangithengela leli washi. Wow. So this watch decided to prophesy today when I took it into. We don't declare gifts, but she bought me this watch some 2 years ago. Angivamisile ukusho ukuthi ubani uthengeni kodwa wangithengela leli washi. On my birthday, the 9th of December. Ngebirthday yami nge-9 December So eminyakeni emibili I edlule. cannot forget a gift. Ngakho angikhohlwa So when angisikhohlwa I was looking for which watch to wear, and the Holy Spirit said, "Put this one on." I said, "Oh, okay." Uma ngisabheka iwashi engizogqoka ongcono uthe gqoka leli. So is it working? And he says, "Yeah, I believe it's working. Grab the watch and use it." Kwathi liyasebenza angiligqoke. And then I remembered you were coming to church. Ngakhumbula ukuthi uyeza. The only thing, guys, that you need as family, the watch is speaking, Enikudingayo njengomndeni seliyakhuluma iwashi is to recharge. Ukuthi niphinde ni You ran out of steam, ni recharge ngoba you niphelelwe ran out umoya. of battery, Niphelelwe but the yibhetri. watch is still well. Kodwa iwashi lisasebenza. Hayi mani ngazwanga lokho ngeke niphinde nizwe lutho. If you didn't hear this, you'll never hear me again. You are still alive. Nisaphila. You can still become all that God said you will Nisengaba become. yiko konke uNkulunkulu athe ngayiko. Change the batteries. Shintsha nje amabhetri. I'm not saying change the church, don't get me wrong. Angithi nishintshe ibandla ningangizwa kabi. Kodwa into ethi mayifane naleyo. But it's something almost like that. Because sometimes when you move to a different town, Ngoba ngisisikhathi uma uya kwelinye idolobha because your soul yearns ngoba umoya wakho ulangazelela pray and be at church. ukuthi ukhuleke ube senkonzweni nabazalwane. You just go to any house where the name of the Lord is mentioned Uya noma kuyiphi indlu la kushiwo khona kubizwa khona igama and lenkosi. never check if there's fire at the altar. Ungabheki ukuthi umlilo uyavutha yini Ye, ngoba e-altare. amanye ama-altari sekwaba umlotha nje. Ngoba other altars only have ash on them. So the music is good. Umculo wona muhle Uma umnandi. beyikitaza into zakhona unyawo luyanyakaza. Your foot will dance when they Mhlambe are nomzimba playing. uyasukuma nawo wenze njalo. Maybe the body will also follow Kodwa suit. umlotha wodwa e-altari. But it's ash, only ash on the altar. Sagcina livutha. The last we checked, there was fire. So while you're going somewhere, Ngisaya endaweni ethizeni. check if the altar is burning. Bheka ukuthi liyavutha A yini number of i-altare. us are stuck Abaningi bethu sistakile because we made this one wrong mistake. ngoba senza leli phutha nje elilodwa. Sakhula becula bethi umlilo kaJesu uvutha ngaphakathi kwami. Ah, abayazi laba abakhulile. Hayi, ngibonile amathinzi athule onke. I can see the 2000s are quiet. I'm sure ama 2000 asenkingeni la. They are in trouble. Here. Hard guys, bengaqondile ukuniqala ne. I didn't mean to expose you. As Elihle was ministering, I saw someone. Ulihle Hi esasikhonza. guys, I saw someone Ngibona umuntu who had a pain somewhere in between the gums and the ear. obenobuhlungu phakathi It radiates, kwensini sometimes it nendlebe. radiates towards the ear and sometimes it radiates towards the gums. And Ngesinye isikhathi ukuzwa it ngathi feels kuyanyuka like a endlebeni. toothache. It is so, so painful. Kuzwakala ngathi izinyo elibuhlungu, I'm not sure kubuhlungu if that one kakhulu. is here because, Angazi noma oh, ukhona you're yini. here, thank you, man. Loy ukhona. Oh, there's three of you. Bathathu kahle No, kahle. Prophet Nomkos, we have a serious task at hand. We can't have about five people having exactly the same pain in the house. Asikwazi ukuba nabantu abahlanu ababe nobuhlungu Can obufanayo. you please, all five of you, just stand? Cha nobahlanu nime. We don't have to even touch you. Asidingi nokunithinta. So there was one at the back somewhere. Ubekhona nosemuva. Who's that one? Okay, come, baby. There was five of them. Bebe bahlanu. Now I see four. Sengibona abawu4 kuphela. Where is the number five? Owesihlanu. Hey, aze ngayiswela itone kaMshefana. Hamba ubacela, ubacela. It's okay, baby. It's okay. You sorted. Prophet Mukos, can you touch those ones on the side? Please come, man. I want them this side. Yes. The prayer land. Thank you, Lord, for total healing. Thank you, Father, for your total healing. Not semi, it's not half, but it's full, with nothing missing. Hey, ibisinenkani ke lale pain. Ibisho ukuthi angeke ihambe. Angeke ujike ugula la ebandleni. Ngabe umhlolo. You won't leave this place sick. Yeah, no ways. Angeke There is kwenzeke. healing. Kunokuphulukiswa. Uhlala ungivuselela umlilo kaJesu, umlilo kaJesu, umlilo kaJesu ufutha. Uhlala umlilo kaJesu, mlilo kaJesu uvutha ngaphakathi kwami, uhlala ungivusele. I hear an evangelistic voice in the house. Ngizwe iphimbo lobuvangeli Please endlini. note, you haven't spoken to me. Qaphela ukaze ukhulume nami. We haven't discussed this with you. Asixoxanga lena nawe. But you hear a very strong unction and voice Kepha uzwa ugcobo say, nephimbo "Go and just announce elithi hamba umemezele the Lord is at hand." ukuthi inkosi You feel ifikile. like you have this John's anointing. Uzizwa ngathi unalogcobo likaJohane. And believe me, you do have it. Futhi kholwa ukuthi unalo. Believe me, you do have this. Kholwa ukuthi wena unalo. It's the kind that with which when you raise your voice, Ile nhlobo ethi uma uvula there's uphakamisa iphimbo multitudes. kunezixuku. I'm not going to call you to come because Angeke ngikubize ukuthi uze. if you knew that was you, you would have run. Ngoba ekuba ubuzazi ukuthi wena ubuzogijima. Ha. Promise you, abaningi, I wanted to say I apologize for keeping you for too long. Bengifuna ukuthi ngiyaxolisa ukunigcina And the Holy isikhathi. Spirit just rebuked me before I could say it. Umoya ongcwele wangikhuza ngingakakusho nokusho. Abanye babo mos bashendeza namabhentshi enyangeni. So Ni said some will when shift it is sorry in la benches, inyanga ayisho ukuthi sorry. but the traditional doctors will never say sorry. Babodwa babamba enkonzweni yamakhandlela all night. Others will be holding candles ubusuku Shiswa bonke. amakhandlela ba complain. They will be burnt by the candle wax. They won't complain. Yo, there's a lot of sickness in the house and this is very uncommon. Kunokugula okuningi endlini and akujwayelekile lokhu. There's no way. No, ashonile ama ushers. Ashonile ama ushers. No, I was talking about her earlier. Bengikhuluma ngaye She got the ekuqaleni. message a bit later, so Uyibambe late. better late than umyalezo. never, man. Kungcono kona late than uze never. sekudlula isikhathi kunokuthi ungafiki. We haven't discussed this, but Asixoxanga lena kodwa. it's a kind where when she shouts, Ile nhlobo uthi umememeza. people are just saved. They Abantu bavele come basindiswe. for the word from God. Bezele izwi elivela kuNkulunkulu. I promise you, I won't even touch her. Angeke ngimthinte So that nokumthinta. the Holy Spirit can be the one who touches her. Ukuze umoya ongcwele kuzoba uyena All that we omthintayo. do is just, we just acknowledge that he's in the house. Esikwenzayo nje ukumazisa ukuthi ukhona. Which is easier. Yini elula? Because laying hands, baningi kakhulu labantu. Ngoba there's too many.